Fakatulou atu, kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e lotu, kae ʻatā mo au ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou angamaheni ke mou meʻa mai ki he polokalama ako folofola ʻi he uike kotoa pē ʻoku tuku atu ʻi he ope. ʻI ai e fiefia lahi ʻiate au ke talitali lelei ʻa kimoutolu kātoa ʻi he houa ni ki he ako folofola ʻamanaki ke fakahoko. Fiefia foki he pongipongi ni he kau fakataha pea mo e tuofefine ko eni, ʻa Litea Telefoni, ʻi he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ʻeta kau fakataha ʻi he ako folofola ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Ko e lotu pē mo e fakaʻamu ʻe hoko ʻa e ako folofola ʻoku ʻamanaki ke fai ko e tāpuaki ʻitea kiate koe pehē foki kiate au, pehē foki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku angamaheni ʻi he meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻi he ope. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole atu Litea ke ke fai mai muʻa haʻatau lotu. Pea ko e ʻosi pē ko ia tau hoko atu ai pē. Ke tau lotu. Tamai mahamahaki, ʻAfiona, mau fiefia ko e faingamālie kuo ke ʻomi mo maua ke ma tangutu heni, ko e vahevahe ʻa e mā ʻo e moʻui ki he tokotaha kotoa pē ʻoku nau lava ke nau vakai mai ʻi he ope fekauʻaki pea mo e lēsoni ko eni. Tamai Mafimafi, ko e kole ia ke ke kau mo ʻiate kimaua, ʻoua naʻa hā atu ha tafaʻaki meiate kimaua, ka ko e ʻAfiona pē. Ke malava ke mahino, pea tuku atu ʻa ia ʻoku totonu ko ē ke tuku atu. Pea ke ʻikai ke ngata ai ka ke ma fuofua ako pē, pea toki ako ʻa kinautolu ʻoku fanongo mai. ʻOku mau falala kiate koe he houa ʻe taha, pea ko e kiʻi ʻova ko eni ʻoku ʻamanaki ke mau fai ai e ako ki he lēsoni mahuʻinga ʻo e uike ko eni. Fakamālō kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē mo hoʻo tali lotu kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE Litea, ko e lēsoni hono 10 eni ʻoku tau talanoa he uike ni. Lēsoni eni ʻa Sēkope, he taimi naʻe liliu ai e hingoa Sēkope ko ʻIsileli. Ka ʻoku ou tui pē Litea ʻi he ngaahi lēsoni kuo tau sītuʻa atu mei ai, ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi aʻusia ʻe māfana ai ʻoku ke fie vahevahe ʻi he taimi ni kimuʻa pea ta toki ala ki he lēsoni ʻo e uike foʻou. So talanoa mai muʻa ko e hā e konga ʻo e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, pe ko ha faʻahinga lēsoni pē kuo tau sītuʻa mei ai naʻa ke māfana ai. ʻOku ou fiefia he faingamālie ʻoku tuku mai ke fai ha sio ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Tau sio foki ki he lēsoni ko eni ʻoku hangē ʻoku tala hangatonu mai ai ʻa e tangata ko Sēkope, ko e tangata kaihaʻa eni. He pea tau sio leva ki he, ko e hā koā e ʻuhinga ʻo e meʻa. ʻOku ou toʻo mai pē au ia mei he talateu pea mo e ʻaho Mōnite, mo e ʻaho Sāpate ʻo e uike kuo ʻosi, pea ko ia ko ē te u fai atu ki ai e kiʻi manatu. Pea ko e foʻi lea mahuʻinga ʻoku ʻomai he kamataʻanga ʻo e lēsoni, mahino pē ki he taha kotoa. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau hanga fakatokangaʻi, ko ha tuʻunga pe ko e totonu ʻo ha tokotaha naʻe kaihaʻasi, pe naʻe faʻaoa, pe naʻe fetongi tuʻunga ki ai ha taha kehe. Pe ko hono fakalea ʻe taha ʻi he anga e fakakaukau, ʻe fuʻu taʻaki fuʻu pē ia he tamasiʻi ko eni ʻa ʻene founga naʻe fai, pea mei hono taʻokete. Pea ko ia ko ē ʻoku ou hanga toʻo mai ʻi he veesi ko Sēnesi vahe 27 veesi 26. Hangē kiate au ʻoku fakaʻofa ʻa e lea ko ē ʻoku fai ko ē ʻe ʻĪsoa, ʻene kole ki heʻene tamai, meʻa ni ʻoku ʻikai ke toe ha kiʻi tāpuaki, meʻi tāpuaki maʻaku, kuo maʻu kātoa pē ʻe Sēkope. Ko e meʻa ko ē laulau pē pea foki pē fakakaukau ʻaku ia ki he foʻi konga ko ia. Ko e ongo tamai tangata ko eni, ʻomai ko ē kinaua ko ʻĪsoa ko e tangata tuli manu. Pea naʻe fuʻu sai ʻaupito pē ʻene ngāue ʻana ki tuʻa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano tatau ʻene fai e ngāue ko eni tuli manu. Pea ko e tamasiʻi naʻe ivi lahi. Pea hangē ko ē ʻa e ongo māhanga ko eni, hangē ʻoku na kiʻi kehekehe ʻi he natula. Māhanga leva ʻe taha, Sēkope. Nofo fale. Ē? ʻOku ʻikai ke manako ke ʻalu ki tuʻa. Ka naʻe lahilahi pē ke nofo takai pē heʻene faʻē. Pea ko e, ʻi he taimi ʻoku tau haʻu ʻo fakakaukau ki he ongo natula ʻo e ongo tamai ko eni, naʻe ʻi ai leva e meʻa ia naʻe hangē ʻoku ngali mahuʻinga ki he fakamatala ko ē ʻo e lēsoni kuo ʻosi. Tokanga ia ki he ngaahi meʻa nai ʻoku mahuʻinga ange. Hangē naʻe sio ʻa Sēkope ia ke fakasiosio takai ʻi heʻene ongo mātuʻa, ko e ʻuhinga naʻe nofo maʻu mo kinaua. Vakai ange ha meʻa ʻe ngali lelei ki ai he kahaʻu. Pea fakaʻata mai leva ia ia ha ʻulungaanga pe ko ha faʻahinga tōʻonga moʻui ia ʻa ʻĪsoa, hangē ʻoku ngali taʻetokanga. Pea tokanga pē ki heʻene ngaahi meʻa fakaetuʻa. Ko e ongo fakakaukau ʻo e ongo tamai ko eni, ʻoku ou ʻomi pē ʻi he fakaʻosinga lēsoni kuo ʻosi naʻe tala mai. Tatau ai pē ia pe ko e hā. Ko hono palopalema ʻona ia, naʻe kaihaʻa ʻa Sēkope. Ko e founga ko ʻene taumuʻa lelei, naʻe maʻu ia he founga hala. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi fakakaukau ko ia ʻoku ne ʻomi kiate au, ko e fehuʻi foki ʻoku tala mai, ko e hā nai ha meʻa kuo u fai ʻi he ʻaho ni heʻeku moʻui. Siosio takai au heʻeku moʻui, feʻunga talanoa kia Sēkope mo ʻĪsoa, ʻoku mahino ki he taha kotoa. Ka ko ʻeku lēsoni ko ē ʻoku ou maʻu mei ai, ʻa ia ʻoku ou ʻomi he pongipongi ni pe ko e tau ako lēsoni ko eni. Ko ʻeku ngāue fakamisinale nai, pe ko ʻeku faiako, pe ko ʻeku fai hiva, ʻoku fai nai ʻa e ngaahi ngāue ko eni. Ko e taumuʻa lelei, ngāue ʻoku lelei. Ka ko e founga, pau pē ke u hanga ʻo vakai. Vakai ange pe ʻoku kei fakaʻotua ʻa e ngaahi founga lahi ʻoku ngāueʻaki. Foki maʻu pē kiate ia, ko e ʻuhinga kau lava ʻo fakatonutonu. He ko eni ʻoku tau sio tonu ki ai. Ala noa pē ʻa Sēkope ia ki he totonu ʻa hono taʻokete. Pea tuku pē ia kapau naʻe ngali siosio noa pe naʻe taʻetokanga ʻĪsoa. Ko e meʻa ia ʻaʻana mo e ʻOtua, he ʻoku ʻi ai pē hono tafaʻaki ʻoʻona, ko e meʻa ia ʻaʻana. Ka ʻoku ʻikai ke totonu ia ke fai ʻeku taumuʻa lelei, pea ke u ala atu au ia ʻo fai ʻaki ia ha founga ʻoku hala. Ko e meʻa ʻoku ou hanga ʻo ako mei he lēsoni ko eni ʻoku ou situʻa mei ai Toa. Pea fēfē koe, pe ko e hā ha meʻa ʻoku ke manatuʻi pe te ke ako mei ai, ʻoku ou ʻomi hangatonu pē au ki heʻeku moʻui. Fakafetaʻi pē ko e ʻOtua ʻoku faʻa kātaki ke ne hanga ʻo tali ʻi he taimi ʻoku ou haʻu ai kiate ia. Ke ne fai ha fakalelei, ke ne lava ʻo tali ʻa e kole ʻoku fai atu, kae lava ke hoko atu ʻeku moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e ʻOtua, ko e tāpuaki ʻo maʻu ha ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, hangē ko e ʻOtua ʻofa ko eni. Mālō. Mālō, Litea. Pea fiefia he fanongo atu ki he vahevahe, ʻe toe vakai ʻetau founga, founga ngāue, pea ko e vahevahe ʻoku moʻoni. Taimi lahi heʻetau tōkaki he lotu, tau pehē pē ʻoku ngāue ʻetau tōkaki he lotu, tonu pē meʻa kotoa. Totonu pē ke toe vakai e ngaahi founga ʻoku fai ʻaki e ngāue, ʻofa mālō atu. Fele ngaahi meʻa he lēsoni uike kuo ʻosi fai ʻa e māfana. Lahi ʻaupito ia. Pea fele atu ʻa e lavelavea ʻi he ngaahi lēsoni ko eni kuo ʻosi tokoni ai. Ko e taha e konga ʻoku ou māfana he lēsoni uike kuo ʻosi, ʻi he taimi naʻe tuku hifo ai ko ē ʻa e tuʻunga mei langi. Pea taimi naʻe siʻi mohe ai ʻa Sēkope, ʻoku ou māfana maʻu pē he fakakaukau. ʻOku ʻikai ha feituʻu ia, ha tuʻunga ʻo e moʻui ʻoku te tō ki ai, te te lava ʻo mamaʻo ai mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Saame vahe 139, pea ke laulau ia. Ka te ʻalu ki langi ʻoku ʻi ai, ka te hifo ki heli ʻoku ʻi ai, ka te mamaʻo mei fē ia, ʻe ʻia Sihova. Pea ʻoku ou aʻusia ʻa e taimi he moʻui kuo hili, ʻe pehē ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku te ʻilo fakapapau ʻoku te mamaʻo meia Sihova. Ko e taimi ʻoku te nofo mo fakakaukau ki heʻete mamaʻo mei he ʻEiki. ʻOku hanga ʻe he talanoa ko eni ʻo fakamanatu mai. Pea ʻoku tatau ai pē ʻete tō mamaʻo fēfē mei he ʻEiki. ʻA te ʻuluaki fakalea fakapālangi, It doesn't matter the mess you are in. Ko e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻEiki, ko e tuʻunga mei langi, ʻoku lava pē ʻo haʻu ki he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Ko e ngaahi lēsoni ʻoku māfana ai. Taimi naʻe aʻu ai ʻa e tuʻunga ki he feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Sēkope, ʻalu hifo ʻalu hake e kau ʻāngelo. Pea tō ai e lea ʻa Sihova kia Sēkope mo ʻAseva. 28 pea veesi 15. Te u lau atu pē veesi ka ko e konga kimui e veesi ʻoku mālie ai. Pea vakai ʻoku ou ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi hoʻo fononga kotoa pē, pea te u toe ʻomi koe ki he fonua ni, koeʻuhi ʻe ʻikai te u siʻaki koe, ka te u fai ʻa ia kuo u lea ai kiate koe. Ko hono fakalea ʻe taha, Sēkope, ʻe ʻikai ke u siʻaki koe, kae ʻoua leva kuo kakato hono fakafuo koe. I will never leave you until I am done with you. Ko hono fakalea ia. Pea ʻoku māfana ai. ʻOku ne ʻomai e māfana, ʻoku ne ʻomai e loto toʻa, ʻoku ne ʻomai e loto lahi. ʻOfa pē ʻoku ne ʻoatu kia koe ʻa e loto toʻa, mo e loto lahi, mo e ʻamanaki lelei. He ʻikai siʻaki koe ʻe Sihova, kae ʻoua leva kuo kakato hono fakafuo koe ʻe Sihova. Totonu pē ke ke tokanga, he ʻikai liʻaki koe ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻe ʻikai te ke lava ʻe koe ʻo liʻaki ʻa Sihova. Ko e ongo foʻi meʻa kehekehe ia ē. He ʻikai liʻaki koe ʻe Sihova, kae ʻoua leva kuo kakato ʻene fakafuo hoʻo moʻui, ke ke taau pea mo e ngaahi talaʻofa kuo ne tala mai, kuo ne foaki atu kia koe. ʻOku ʻi ai e talaʻofa ʻoku tau hanga ki ai, ko langi, ko e talaʻofa ia. Ko langi. Pea ko e talaʻofa ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ne liʻaki koe, kae ʻoua leva pē kuo fakafuo hoʻo moʻui ke tatau mo e ʻapi kuo ne teuteu maʻau. Ko e fakatokanga, he ʻikai liʻaki koe ʻe Sihova, ka te ke lava ʻe koe ʻo liʻaki ʻa Sihova. Ko e konga eni ia e lēsoni ʻoku māfana ai Litia. Ko e ʻamanaki eni ia kiate au, personally. Taimi ko ē ʻoku ou tō mamaʻo ai mei he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e talaʻofa, ʻe aʻu mai ʻa Sihova ki he feituʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻE aʻu mai pē ʻene tuʻunga ki ai. ʻO ne aʻu koe ki ai, te ne fakafuo koe, te ne tuku atu pē, he ʻikai ke ne liʻaki koe, he ʻikai ke ne liʻaki au. Kae ʻoua leva kuo kakato hono fakanaunauʻi au, hono teuteuʻi au, hono fakafuo au ki he ʻapi kuo ne hanga teuteuʻi maʻaku. ʻOku ou ʻofa pē ko e ʻamanaki ko ia ʻe nofo ʻiate koe Litia, pehē ki he kau fanongo, kau mamata polokalama mei he ope. Te u hoko atu ai pē au ia ki he talateu ʻo e lēsoni ʻi he pongipongi. Te u lau atu pē ʻa e veesi tefito. Sēnesi vahe 32, veesi hono 28. Pea pehē ʻe ia, ʻe ʻikai toe ui ho hingoa ko Sēkope, ka ko ʻIsileli. He ʻoku hangē ko ha ʻeiki ʻa hoʻo fai mālohi ki he ʻOtua mo e tangata, pea kuo ke lavaʻi. ʻOku tau lelelele eni he ngaahi talanoa ʻa e kau pēteliake. Tau ʻosi situʻa atu meia ʻĒpalahame, ʻAisake, tau aʻu mai eni kia Sēkope. Ko e konga ʻuluaki ʻo e lēsoni, lēsoni uike kuo ʻosi, ʻoku talanoa ai ki he ngaahi hā, ngaahi fehālaaki, ʻosi lave pē ki ai ʻa Litia, he konga naʻe māfana ai, ʻi he moʻui ʻa Sēkope. Ko e hoko atu ko eni ko ē ʻa e lēsoni, ʻoku ʻalu atu eni ia ʻi he konga ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Naʻe lave ki ai e lēsoni uike kuo ʻosi, naʻe tukuange ʻe he ʻOtua ʻa Sēkope, ko e tama, ʻoku ngāueʻaki ʻe Litia ko e tama kaihaʻa, te u ngāueʻaki e foʻi lea ko e tama kafi ʻa Sēkope. Ko e kafi ʻa Sēkope. ʻOku fihia maʻu pē nima ʻa Sēkope ʻi he tāpuaki ʻa e kakai kehe. ʻOku ʻikai ko haʻane tāpuaki. ʻOku fihia maʻu pē hono nima ai. Ko e tama kafi ʻa Sēkope. Tukuange ʻe Sihova ʻa Sēkope ke toe ʻalu ʻo fetaulaki mo e tama, ʻoku toe kafi ange ia ʻa Sēkope. Fakamanatu pē, ʻe Sēkope, he ʻikai ke u tukuange koe, kae ʻoua leva kuo kakato ʻeku fakafuo ho moʻui. Ko e lēsoni ia uike ni. Ko e lēsoni ia uike ni. ʻOku talanoa e lēsoni uike ni ki he ngaahi hala fononga Naʻe fou ʻa Sēkope ke lava ʻe he ʻOtua ʻo fakateunga ʻa e moʻui ʻa e tama ko eni naʻe fakahingoa ko Kākā, fakahingoa ko e kaihaʻa, naʻe fakahingoa ko e tama kafi, ke liliu ʻa e ʻulungaanga Sēkope, ke ngali pea mo e hingoa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahingoa ki ai ko ʻIsileli. Pea ko ʻetau talanoa ko ē he lēsoni ko eni, vele ngaahi kongokonga kehekehe ʻo e lēsoni ʻoku tau lava ako ai. Ka ʻoku ou tui pē ko e hā pē ha konga ʻo e lēsoni ʻe fai ki ai ha lave he pongipongi ni ʻe hoko ko e tāpuaki ʻiate koe. ʻE Litea, tau kamata pē tohi ko Sēnesi vahe 32. Fakatalanoa mai ange ki he taimi naʻe tau fangatū ai ʻa Sēkope pea mo Sihova, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō. Mālō, hoko atu ʻeta lēsoni ki he konga ko eni, pe ko e konga ʻuluaki ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e tau fangatū pe ko e fefaʻuhi ʻa Sēkope pea mo e ʻOtua. Taimi ko ē naʻe mavahe mai ʻa Sēkope mei heʻene faʻētangata ko eni ko Lēpani. Tau kiʻi foki siʻi pē ke ʻomi ange e kiʻi foʻi tafaʻaki ko ia, ke mahino lelei kiate kitautolu e lēsoni ʻo e uike ko eni. Naʻa ne foki mai ko eni, ko e foki eni ke foki ki ʻapi. Pea ʻi he fonongaʻanga ko eni, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe pau ke nau mālōlō ai, pea hili pē ʻene fakapapauʻi ʻoku hao, pea nonga taha kotoa ko hono ngaahi feituʻu, naʻe tokoto hifo ʻa e tangata ko eni ke ne mālōlō ʻo mohe ʻi he pō ko ia. Pea fakafokifā pē naʻe hoko e meʻa kiate ia ʻi heʻene foʻi kuikui hifo pē ko eni ke mohe. Naʻe fakafokifā pē hono ʻohofi ia ʻe ha tangata. ʻA ia ko e fakalea ko eni ko ē ʻoku ngāueʻaki he lēsoni, ko e ʻohofi ʻe ha tangata ʻi heʻene kui hifo ko eni ke mohe. Pea ko e fakamatala ʻo e tangata ko eni, ʻoku hā ia he ngaahi feituʻu kehekehe he Tohi Tapu, ʻa e founga tatau tofu pē ʻo e fakamatala ʻo e tangata ko eni. Naʻe hā ia pea te u toʻo mai pē foʻi feituʻu ʻe ua ʻoku lave ki ai ʻetau lēsoni. Pea ko e foʻi lea tatau tofu pē ia ʻoku ngāueʻaki ʻi he lea faka-Hepelū, ʻa ia ko eni ko ē te u ʻomai ke tau sio ki ai. Ko e misi ko eni pe ko e mohe ko eni ʻa e tangata ko eni ko Sēkope, pea ne sio ki hono ʻohofi ia ʻe he tangata. ʻOku tatau tofu pē ia mo e foʻi fakakaukau ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela, ʻi heʻene pehē taimi ko ē naʻe sio ai kia Maikolo nai ʻi hono fakatonga, pe ko Maikeli, pe ko Mikaele ʻi hono fakatonga ʻi he tohi ʻe taha. Ka ko e taimi ko ē naʻa ne pehē ai, ko e taulaʻeiki fakalangi eni. Ē, ʻene sio ko ē ki he hā ʻa e tangata ko eni, ʻa ia ʻoku tatau tofu pē eni mo e tangata naʻa ne ʻohofi ko ē ʻa Sēkope. Hoko ki ai ko Sōsiua. Naʻe lea ʻa Sōsiua ki he tangata takitau ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, pea ko e ʻeiki ia ko e ʻauē ia. Pea ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻo e tangata tatau pē eni ʻoku tau ʻomai he pongipongi ni, ʻi he ako lēsoni ko eni ke tau sio ki he, ke kiʻi fakamatala ange ke mahino kiate kitautolu ko hai e tangata naʻa ne hanga ʻo ʻohofi. Lolotonga ko ē fefaʻuhi ko eni naʻe fai ʻe Sēkope pea mo e ʻOtua, naʻe fakatokangaʻi pea naʻe ongoʻi pē ia ʻe Sēkope, ngalingali ko e ʻOtua eni ia ʻoku na fefaʻuhi ko eni. ʻO hangē ko eni ko ʻene lea, fakamoʻoni e foʻi fakakaukau ko eni mei heʻene lea ko ē naʻa ne pehē, he ʻikai pē te u tukuange koe, kae ʻoua pē kuo ke tāpuakiʻi au. ʻA ia mahino leva ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻata ki he fakakaukau ʻa Sēkope, ko e tangata ko eni, ʻoku ʻikai ko ha faʻahinga tangata noa pē ia, ko e ʻOtua eni ʻoku na fefaʻuhi. Konga fefaʻuhi ko eni, ʻoku ʻomai he lēsoni ke mahino ʻaupito kiate kitautolu, ʻi he taimi tatau pē naʻa ne piki mate kia Sihova. Foʻi meʻa ia ʻe taha. Ua ki ai, naʻe ʻikai pē ke ne fie tukuange ia e ʻOtua. ʻA ia ko e ngali meimei tatau pē ʻa hono ʻuhinga ʻa e piki mate mo e taʻe fie tukuange ʻo e ʻOtua. Ka tau ʻomai ke tau sio ange ko e hā nai hono ʻuhinga. Ko e puke maʻu ko eni naʻe fai ʻe Sēkope. Naʻa ne puke maʻu, kae ʻoua leva kuo ne fakapapauʻi kuo fakamolemoleʻi ia ʻe he ʻOtua. Manatuʻi ko e moʻui ko ena ʻa Sēkope heʻene hola ko ē naʻe fai mei ʻapi. Fekau ʻene faʻē ʻalu ki hoku tuongaʻane, ʻalu ʻo nofo ki ai. Hola ke ke hao pea ke nofo ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e fakamatala ko eni ʻa e lēsoni pea mo e folofola, ko e fuʻu taʻu lahi ē ʻene nofo ilifia. He fēfē kapau ʻe tuʻu mai pē hono taʻokete ke fai ha meʻa ki ai. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane totonu ʻaʻana ia ke toe fakamatala. Ko ʻene meʻa ko ē naʻe fai naʻe fehālaaki ʻaupito pē. Pea ʻoku ʻomai ko ē kia kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni ʻo e ako lēsoni ko eni. ʻOku tala mai heni, naʻa ne puke maʻu kia Sihova, kae ʻoua leva pē kuo ne ongoʻi ʻoku fakamolemoleʻi ia mei heʻene fili hala, mei he foʻi tōʻonga ʻoku tau sio ki ai, talaʻetoa ko e kafi, pehē au ko e kākā, pea ko e loi, ko e ngaahi ʻulungaanga ko eni, kae ʻoua leva pē ke ne ongoʻi kuo ne maʻu e fakamolemole. Fiemaʻu ia ʻe Sēkope ke ne maʻu ha tali mahino. Pea ko e foʻi lea ko ē ʻoku tala mai, ʻikai ke ne fie tukuange ʻa e ʻOtua. Pea kiate au leva ia, ʻoku hā mai leva ia ʻo mahino, ʻoku fakakaukau pē ʻa Sēkope, ʻoua leva pē ke mahino ki ai ʻoku tali ʻa e foʻi fakamolemole ko eni, kuo tali ia ʻe he ʻOtua. Sai, tau ʻilo kotoa pē kitautolu ia ʻa e angahala mamafa naʻa ne hanga fakahoko. Tau sio leva ki he tohi ko ia, kau pēteliake mo e kau palōfita, ʻoku tau ako mei ai ʻi he lēsoni ko eni. ʻOku tala mai ʻa e ngaahi palopalema ko ia, fakatatau pē mo e folofola ʻoku ne ʻomai ke tau sio ki ai. Ko e tala mai naʻe toki mataʻāʻā ʻa e mahino ko eni, ʻa e kovi naʻa ne fai, ko e meʻa eni ko e lēsoni eni ko e hanga ʻo toʻo mei he tohi ko ē kau pēteliake mo e kau palōfita. Naʻe toki mataʻāʻā ki he ʻatamai ʻo Sēkope ʻa e kovi naʻa ne fai, lolotonga ʻa ʻene fefaʻuhi pea mo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou tui pē naʻe ngali fuoloa ʻa ʻene mavahe ko eni ko ē pea ngalo nai ha ʻaho mo ha taimi ʻa ʻene kovi naʻe fai. Ka ko e ʻaho ko ē naʻa na fai ai e fefaʻuhi, tala mai eni naʻe toki mataʻāʻā ki ai. ʻOku mahino ki ai, naʻe ʻikai ke ne tatali ki he ʻOtua mo ʻene founga mo ʻene taimi, ka ne hanga ʻe ia ʻo fai ʻene founga ʻaʻana. Sai, ko e lēsoni leva ʻoku ou maʻu mei heni, tala mai ke pehē kiate au, ko e ʻaho ko ē ʻoku fili ke u nofo maʻu ki he ʻOtua, ʻoku toki fakaʻata leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ke u sio tonu ki he ngaahi palakū kotoa ʻo e kuohili kuo u fakahoko, mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ou teuaki hoku ʻatamai ʻoku fehālaaki ki he kahaʻu, ʻoku toki mahino ia ʻi heʻete nofo pē mo e ʻOtua. Kapau te mamaʻo ki he meʻa ia, heʻikai pē ke ʻi ai ha ofiofi mai ʻete fakakaukau ke te ʻilo ʻoku totonu ke te fakatomala ʻi he ngaahi angahala kuohili. ʻOku ʻi ai pē, ka ʻoku ʻi ai ha faingamālie, ʻoku mou toki fanongo mai. ʻOku ʻi ai e tohi ko e Hope for the Hopeless. Ko e tohi Morning Watch eni ʻoku ngāueʻaki pē he kaunanga. Ko e tohi eni naʻe fai ʻe ʻEpeleli, ʻaho 2 ʻo e taʻu ko ē naʻa ne hanga ʻo fai eni. Ko e meʻa ko ē, ko e mahuʻinga ko ē ʻoku tala mai, ko e ofi ange hoʻo haʻu kia Sīsū, ko e ʻāsili ange hoʻo sio ki he ngaahi kovi, ʻata lelei ʻa e ngaahi fehālaaki ki hoʻo sio ʻi hoʻo moʻui. Pea ko e mahuʻinga ko ē kiate koe ʻi hoʻo ʻilo ko ia, ʻoku tala mai ia, ʻoua naʻa ke lotosiʻi, ka ke tuʻu hake. He ko e ʻOtua koe, pe ko e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻe ake ia ʻiate koe. Pea ko e founga pē taha te ke fiemaʻu kapau ke nofo ki he ʻEiki, te ke loto ke ke hanga fakatomala, he te ke maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei ko e ʻOtua pē taha. ʻA ia ko e lēsoni ko ē ʻoku ou maʻu mei ai, ke u piki maʻu kiate ia ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku fakafaʻahitaʻu ʻa e nofo ki he ʻEiki. Kuo pau ke u nofo ki ai ʻi he taimi kotoa pē, kae malava ke u hanga ʻo ʻiloʻi ʻa ʻeku tōnounou, pea ke u fakamolemole ai kau laka ki muʻa. Ko ia kau ē, ko e meʻa ʻoku ou maʻu mei he ʻaho ko eni, ʻe Toa, mālō ʻaupito. Mālō atu Litea. Tuku muʻa ke u lavelave atu au ia he hingoa ʻo Sēkope. ʻA ia naʻa ke talanoa ko ē tau fangatua, ka tuku atu ke talanoa he hingoa. ʻOsi mahino pē, ʻosi mahino pē ko e ʻuhinga he hingoa ʻo Sēkope. Tama ʻoku kākā, ko e tama ʻoku kafi, Fihia maʻu pē hono nima he tāpuaki ʻa e tokotaha kehe. Ē? ʻOku tupu ai pē ʻa Sēkope pea mo e ʻuhinga hono hingoa, ʻo hoko pē ʻa Sēkope ʻo tatau pea mo e ʻuhinga hono hingoa. ʻOku ʻi ai ʻa e kupuʻi lea ʻoku pehē hono fakalea, self-fulfilling prophecy. Ko hono fakalea ʻoku ʻuhinga peheni pē. Kapau ko hoʻo ʻamanaki ki ha tokotaha, kapau ko hoʻo ʻamanaki ʻe pehē, pea ko ʻene fakafōtunga ʻene ngāue mo e meʻa kotoa pē ʻe pehē. Ka hiki hake hoʻo ʻamanaki ki ʻolunga ʻo pehē, ʻe lelelele ai pē ʻa e tokotaha ko ia ʻi ai. Your expectation ʻi ha tokotaha, te ne hanga pē ʻo fakafoki atu kiate koe, fakatatau pē pea mo hoʻo expectation ki he tokotaha ko ia. Pea ko e tupu ʻa ko ē ʻa Sēkope talu ʻene tupu, ko e hingoa Sēkope, ʻoku hangē pē ha pē, ʻei ko ha, ʻo ko Kākā ena ʻoku lue mai, ko Kākā ʻoku ʻalu, ko e leipolo ko ia, ʻoku nofo ai pē ia mo ʻene moʻui, talu ʻene tupu hake mei heʻene kei valevale, he naʻe piki mai ʻi he muiʻi vaʻe ʻo ʻĪsoa talu ʻene haʻu, mo ʻene ngāueʻaki ai pē foʻi lea ko ia ʻo fakahingoa ʻaki ia, ʻo luelue ai pē ʻene moʻui ai. And he lived up to his name. Ko hono hingoa ko Sēkope. Pea moʻui pē ʻa Sēkope ʻo fakatatau ki ai. Ē? So, ko e hā ʻa e palopalema ʻo Sēkope he taimi ni, fele ngaahi talanoa ia. Talanoa ʻene kākaaʻi ʻene tamai, talanoa ʻene kākaaʻi hono taʻokete ʻaki ʻene poulu supo. Ē? Ko e hā e meʻa ʻa Sēkope naʻe fai? ʻOku nofo maʻu pē ʻa Sēkope ʻo tufungaʻi ʻene tāpuaki. Ē? ʻOku hanga ʻe Sēkope ʻo tufungaʻi ʻa e tāpuaki ʻa Sēkope. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mahino kia Sēkope, ko e tāpuaki ʻoku haʻu ia mei he ʻOtua kiate koe. Ka ʻoku ʻikai ko koe ʻoku ke hanga ʻo tufungaʻi hoʻo tāpuaki. Pea ko e kātoa ʻa e ngaahi palopalema naʻe feʻao pea mo Sēkope ʻi heʻene moʻui, ko e ʻuhinga pē, ko e feinga pē ʻa Sēkope, ʻi he ivi mo e poto ʻa Sēkope, ke tufungaʻi ʻa e tāpuaki ʻa Sēkope. Ē, pea ʻoku ou tui ko e taha ʻa e ngaahi mamahi lahi ʻe fehangahangai mo Sēkope, he taimi naʻe ʻalu ai ʻo nofo mo Lēpani. Naʻe mālōlō ʻene faʻē, ko ʻene faʻē naʻe ʻofa lahi taha ʻia Sēkope. Naʻe ʻikai toe maʻu ʻe Sēkope, at least, he lēkooti ʻa e folofola, ha taimi ke feohi ai mo ʻene faʻē, talu ʻene mavahe. At least. Ko e konga e moʻui ʻa Sēkope. Tau fangatua ʻa Sēkope pea mo Sihova. Mahino kia Sēkope, ko e lahi ange ʻeku feinga ke maʻu ha tāpuaki, ko e lahi ange e palopalema ʻoku ou tō ki ai. Pehē leva ʻe Sēkope, tuku muʻa ke u piki mate pē ʻia Sihova. ʻO mahino kia Sēkope, ko e tāpuaki ʻoku haʻu meia Sihova. ʻOku ʻikai ke u ngāueʻi e tāpuaki. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e meʻaʻofa maʻaku. Ka ʻoku ʻikai ke u ngāueʻi. Pea piki mate leva Sēkope ʻo kole ki he tokotaha ʻaʻana e tāpuaki, he ʻikai te u tukuange koe, kae ʻoua leva pē kuo ke foaki mai ʻeku tāpuaki. Pea foaki ʻe he ʻOtua e tāpuaki ʻo Sēkope. Talaange ʻe he ʻOtua, ko ho hingoa ko Sēkope, ka he ʻikai te ke kei Sēkope ai pē. Te u fakahingoa koe ko ʻIsileli. Tāpuaki ia. Ko e liliu pē ʻa e hingoa. Liliu pē ʻa e hingoa. Self-fulfilling prophecy. Foki pē ki ai. Sēkope, naʻa ke moʻui pē ki he hingoa naʻe ʻoatu ʻe ho tamai mo e faʻē. Ko au Sihova, kuo u ʻoatu ʻa e hingoa foʻou kiate koe. Ko e lēvolo ē Sēkope. Moʻui ki he lēvolo koe. Ko e ʻuhinga ko ē ʻIsileli, kuo ke fefaʻuhi mo e ʻOtua pea mo e tangata. Pea kuo ke lavaʻi, ko e foʻi lea fakapālangi, overcome. Kuo ke lavaʻi. Tuku ke u talanoa pē ki ha fanga kiʻi lēsoni ʻuluaki. Ko e foʻi lea ko eni kuo ke lavaʻi, te u tuku pē ke hanga fakalea. Ko langi ʻoku maʻu pē he kau toʻa. ʻOku ʻikai ha tokotaha foʻi ia ʻe huki lahi. Ko e kakai pē ʻoku nau lavaʻi ʻa māmani, lavaʻi mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, lavaʻi pea mo e natula faiangahala ko eni. Ko nautolu pē te nau aʻusia puleʻanga ʻo e ʻEiki. Ko e kau toʻa pē. Ko e founga te ke lava ai ʻo lavaʻi ʻa māmani. Ko e founga te ke lava ʻo lavaʻi ʻa e natula faiangahala ʻo e moʻui. Pea ko e founga te ke lava ʻo lavaʻi ʻa e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku ke fehangahangai mo ia. ʻOku hangē pē ko Sēkope. ʻOku ʻikai ke ke lavaʻi ʻaki ho ivi, mo hoʻo mālohi, mo hoʻo poto, pe ko ha toe faʻahinga makatuʻunga makehe. Ko e meʻa pē ʻoku malava ʻo lavaʻi ʻaki e fononga ko eni, ko e tukulolo kakato ki he ʻEiki. Ko e tukulolo kakato ki he ʻEiki. ʻOku mālie ʻi he talanoa, he naʻe ala hifo ʻa Sihova lolotonga ʻena taufangatuā ʻo hapoʻi ʻa e vaʻe ʻo Sēkope ʻo hono alanga. Heke ʻa Sēkope. ʻO piki mate pē ʻa Sēkope ki he ʻEiki. That's the only way. Taimi ʻoku ke puna ai ki he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 2, Fakahā vahe 3. Talanoa eni ki he ngaahi siasi ʻe fitu. Vahe 2, vahe 3, ngaahi siasi ko ē ʻe fitu. Kātoa e siasi ʻe fitu ko ē. ʻE ke sio he ngaahi fakamatala. ʻOku pau pē ke ʻasi e foʻi lea, to him that overcometh. E foʻi siasi ʻe fitu kātoa. Ko ia te ne lavaʻi. Vahe 2 veesi 7, tohi Fakahā veesi 11, veesi 17, veesi 25. Vahe 3 veesi 5, 12, 21. Lōloa e fakamatala. Ka ko ia te ne lavaʻi, ko ʻIsileli ia. ʻE kau fakataha ia pea mo Sēkope, ʻa ē ko ena hingoa ko Sēkope, ʻIsileli motuʻa, ʻi he puleʻanga foʻou ʻoku hanga he ʻOtua teuteu maʻa e Kalisitiane. Neongo pē ʻoku lōloa e fakamatala, kātaki pē te u kiʻi hiki vave pē ki muʻa. Tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 35, veesi 9. Ko e taufangatuā naʻe fai he vahe 32. ʻO aʻu ko ē ki he vahe 35, ʻoku kei lele pē Sēkope hingoa ko e Sēkope. Vahe 35, lele pē hingoa Sēkope. Pehē leva e ʻOtua kia Sēkope veesi hono 9. Vahe 35, pea naʻe toe hā ʻa e ʻOtua kia Sēkope ʻi heʻene haʻu mei Petanalami, ʻo ne tāpuakiʻi ia pea pehē ʻOtua kiate ia, ko ho hingoa ko Sēkope, ka ʻe ʻikai toe ui ho hingoa ko Sēkope, ka ko ʻIsileli ho hingoa, pea ne ui e hingoa ko ʻIsileli. Twice. Naʻe ʻikai ko e vahe 32 pē. Naʻe toe ʻasi mai Sihova vahe 39, 35. In other words, kāinga fanongo lelei. Kuo pekia Kalaisi maʻau pea mo au. Kuo hanga heʻene taʻataʻa ʻo fakamāʻoniʻoniʻi koe pea mo au, pea kuo fakahuafa foʻou koe, ko e foha mo e ʻofefine ʻa e ʻEiki huhuʻi. ʻOua toe foki ʻo moʻui ʻaki ʻa e hingoa Sēkope. Ko ʻIsileli ʻa e hingoa foʻou. Ko koe ia pea mo au. We should live up to the new name. ʻO fakahuafa koe pea mo au ʻe he ʻEiki. Litea, te u hoko atu. Hoko atu. Talanoa mai angē ki he taimi naʻe feʻiloaki ai ʻa Sēkope pea mo ʻĪsoa, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Sai, mālō ʻaupito e Toa ʻa e fakatalanoa mālie fekauʻaki mo e konga ko ia, pea fielau hono mahuʻinga meʻa ko e hingoa, ko e hingoa ko ha ʻulungaanga ʻo ha taha, pe ko e hingoa ʻoku ʻomai ia he ʻOtua, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Pea ko e tau sio kotoa ki hono mahuʻinga he konga ko ena ke vahe mai. ʻI he konga ko eni ʻo e fetaulaki, mavahe mai ko ē ʻa Sēkope mo hono kāinga mei Penieli. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi ʻuhinga, hanga he lēsoni ʻo ʻomai e ʻuhinga ko ē ʻo e hingoa ko eni ʻo e kolo ko eni Penieli, ko e fofonga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga ki he foʻi lēsoni ʻo e ʻaho ko eni. ʻA e feituʻu ko eni ko ē naʻa nau ʻi ai, tala mai naʻe fuʻu vāofi ʻaupito pē ʻa Sēkope mo e ʻOtua. Heʻenau mavahe mai ko ē mei Penieli. ʻA ia ʻoku tau fakakaukau atu, ko e feituʻu eni, naʻe sio tonu ʻa Sēkope. Pea ʻi heʻene vāofi ko eni naʻa ne sio ʻiloʻi e meʻa kotoa ʻi he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻene fononga mai eni ke na fetaulaki. ʻOsi, maau e meʻa kotoa, nau fononga mai. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa, pea ko e meʻa eni ʻe tolu ʻoku ou toʻo mei he lēsoni, naʻe hangē ʻoku ne fakafeʻātungiaʻi ʻa e teu fononga ko eni ʻoku fai, neongo kuo ʻosi fai hono tāpuakiʻi. Ka naʻe ʻi he loto ko e ʻuhinga ko e tangata pē ʻa Sēkope, naʻe ʻiate ia ʻa e fakakaukau ko eni. Naʻa ne hanga fakatokangaʻi, ko e taʻu eni ʻe 20 ʻena māvae mo hono tokoua. Pea ko ʻena foʻi māvae ko ē, ko e meʻa fakaʻosi naʻa ne ʻiloʻi, naʻa na māvae he, naʻa na vātamaki heʻena māvae. Ua ki ai, ʻoku haʻu ʻa ʻĪsoa, ko e tala mai ko ē ngaahi talanoa, ʻo aʻu mai ki ai ʻo tala mai, ko ʻĪsoa eni ʻoku haʻu, ko taʻokete ʻoku haʻu, mo e toko 400. Ē? ʻAsili ai pē ʻa e ongoʻi he tehina ko eni ʻoku kiʻi manavahē. Pea tala mai hangē ko e kiʻi teteki pea manavahē ʻa Sēkope. Pea ne teuteu leva mo hono fāmili ke nau fetaulaki. Pea fepaki pē pe ko e hā ha faingataʻa te nau feohi mo ia. Pea ko e taimi ko ē ʻena feʻiloaki, naʻa na aʻu mai ko ia ai. Naʻe ʻi ai leva e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sēkope he taimi naʻa na fetaulaki eni, ʻa ia ko e lēsoni ia ʻo e ʻaho ni. Tala mai naʻa ne punou tuʻo fitu ʻi he ʻao hono tokoua. Ko e hangē eni haʻane feinga nai ke fakafoki, pe tala ki hono taʻokete, ko e ngaahi tāpuaki ʻe fitu naʻe ʻomai he tata mai kiate au. Ko eni ʻoku ou punou. Tala mai ko e punou naʻe tuʻo fitu. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi vavalo ki ai e lēsoni ʻo fakamahamahalo, mahalo ko e ʻuhinga eni. Pea ʻoku hoko atu ʻo tala mai, pea naʻa ne fakafoki ʻa e tāpuaki ʻo e punou ʻa e ngaahi puleʻanga kiate ia, naʻa ne hanga fai kotoa eni kia ʻĪsoa. ʻI he ʻaho ko eni, ʻi heʻene punou ko eni. Naʻe ʻi ai leva e meʻa ʻe taha naʻa ne hanga fakahoko. Naʻa ne toutou lea ʻaki ʻa e foʻi lea ko e ʻEiki. ʻI he lately ko ʻeku ʻalu atu ko ē ki Tonga, hangē ʻoku foʻou ki heʻeku fanongo. Ko e taʻu pē eni ʻe 20 tupu siʻi ʻeku mavahe mei Tonga. Pea ʻoku hangē ʻoku foʻou ki heʻeku fanongo, ko e kau houʻeiki tapu mo kinautolu kotoa pē, ʻoku ngāueʻaki ʻa e lea ko eni ko e Lord kimuʻa ʻia kinautolu. Pea lea ʻaki pē ia fakatonga, fakapālangi. Pea hangē ko e foʻou ki heʻeku fanongo, I only remember that ko e meʻa naʻe fai ʻi Pilitānia, ka ʻoku ou tui ʻoku, he ko e fakalele puleʻanga tatau, ʻoku ou tui pē ko e founga ia ʻoku ngāueʻaki. Ka ko e foʻi lea ko eni naʻe toutou lea ʻaki ʻe Sēkope ʻi heʻene punou, naʻa ne lea ʻaki e ʻEiki ki hono. Pea ʻi heʻeku fakakaukau, ko e fakaʻapaʻapa nai, pe ko haʻane fakahekeheke nai, naʻe fai ko eni ki hono taʻokete. Meʻa fakaʻosi, tala mai heni naʻa ne lea ʻo pehē, ko ia, ko e sevāniti au maʻau. Naʻa ne tala hangatonu kia ʻĪsoa, ʻĪsoa, ko au eni ho tehina. Naʻa ku fai e hala ko eni, ko au ʻoku ou fiemālie ke u hoko pē ko e sevāniti kiate koe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou ako mo sio tonu ki he konga ko eni. Ngalingali naʻe taumuʻa ʻa Sēkope ke fakafoki ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē naʻa ne faʻa ʻoa mei hono tokoua ke fakafoki ia kiate ia. ʻI heʻene fakafōtunga ko eni, ʻi heʻena fetaulaki. Pea ko e fakakaukau ʻa e tokotaha naʻe, ʻa eni ko ē ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai. Tau fakakaukau ko e hangē naʻe fakafehālakiʻi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki he moʻui ʻa ʻĪsoa. Pea tau sio ko ē ʻa e ongo fāmili mo e ongo faʻahi ʻi heʻena meʻa naʻe fai. Pea ʻikai ke nau tui ki he ikuʻanga ʻo e ngaahi meʻa kotoa naʻe fai ʻe Sēkope ʻi heʻene ʻi muʻa ko eni hono tokoua mo hono taʻokete, ʻa e ofi atu pē naʻe lele atu ʻa Sēkope, ʻa ʻĪsoa ia, ʻo ne fāʻofua ki hono tehina. Pea ʻikai ke ne hanga ʻo tāmateʻi ia. Naʻe fakafehālakiʻi heni ʻa e fakakaukau ʻa e taha kotoa. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo ki he ʻEiki, ʻoku fakafehālakiʻi maʻu pē ʻa e ngaahi teu mo e ngaahi palani kovi ʻa e taha kotoa ʻoku ne ʻātakaiʻi hoʻo moʻui. He, ʻa ia ko e lēsoni ko e konga kotoa pē ʻoku ʻomai ke tau ako ʻa tau lēsoni mei ai. Pea ko ʻeku tuʻutuʻuni ko ē heʻetau ako lēsoni maʻu pē, tala mai ko e hā e meʻa ʻoku ke ako mei he foʻi talanoa ʻoku ke toki tala. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou hanga ʻo ako mei heni, ko ʻete faitotonu mo e nofo ki he ʻEiki, te ne fakafaingamālieʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻo e ʻaho ni, kuo hili, kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Naʻe tō ʻa e lea ʻa Sēkope. Ko ʻeku sio ki he fofonga ʻo ʻĪsoa, ʻoku tatau tofu pē ia mo e fofonga ʻo e ʻOtua. Ko ʻene toki mavahe mei Penieli, ko e ʻuhinga e feituʻu ko ia ko e fofonga ʻo e ʻOtua. Naʻe toki sio pē vāofi mo e ʻOtua. Pea ko ʻene fononga mai pē ko eni, fetaulaki mo hono taʻokete, ko e meʻa pē naʻa ne hanga ʻo fakatokangaʻi. Mahino kiate au, ko e meʻa ʻe ua, ko e meʻa ʻe taha naʻe tatau ai ʻa e ongo fofonga ko eni ki ai. ʻUluaki naʻe fakamolemoleʻi ia he ʻOtua, ko e fofonga ʻo e meesi mo e ʻaloʻofa. Naʻa ne hanga ʻo maʻu ia mei he ʻOtua. Pea ko e fofonga tatau pē ia. Naʻa ne sio atu, ʻoku taʻetui e taha kotoa ʻoku tau ʻilo pē tōʻonga moʻui ʻa ʻĪsoa. Mo e teuaki naʻa ne fai, ʻa e ngaahi kovi naʻa ne fakaʻamu ke ne fai ki hono tehina. Pea mahalo, rightfully so, ʻoku totonu pē ia. Ka ko e anga ko ʻetau fakatalanoa ʻi he ʻaho ko eni mo e konga ko ia, talamai ko e nofo ia ki he ʻEiki. ʻOku ne hanga ʻo fakatonutonu e ngaahi taumuʻa hala ʻa e taha kotoa pē ʻoku ʻātakai hoʻo moʻui. Pea ʻoku tau fuʻu fiemaʻu he ʻaho mo ha kuonga pehē ni, ʻe kau fanongo. Ko ʻetau fai atu eni ʻetautolu ia, fuʻu fonua hau ko eni ko ʻAmelika, ki ha taimi ia fakaʻofa, pea fakamamahi ʻetau sio ki ha kahaʻu ngalingali ʻoku ngāueue, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palōmesi ʻoku ngali fakafiemālie kiate kitautolu. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou ako mei he ʻaho ko ia, Toa. Pea ʻoku ou tui pē te ke hanga ʻo fakaleleiʻi mai mo ke hoko atu he ʻaho ko ia. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu Litea, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ha fakalelei, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tānaki, ʻa e fakamāfana ʻaupito. ʻOku ou mālieʻia he hū ʻa e fakamolemole ʻi he talanoa ko eni. Ke u foki pē ki muʻa, Litea, naʻa ke hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e, ʻoku hangē ʻoku hanga ʻe Sēkope ʻo fakafoki kia ʻĪsoa ʻa e ngaahi tāpuaki ʻene tamai. Pea ʻoku ou mālieʻia e fakakaukau ko ia ʻo foki pē ki he foʻi afo naʻa ta talanoa mai ki ai mei he kamataʻanga ko ē ʻa e lēsoni. Ko e hanga eni he ʻOtua ʻo fakakakato hono fakafua ʻo Sēkope. Hangē pē ʻoku talaange he ʻOtua kia Sēkope, Sēkope, fakafoki e tāpuaki ʻo ʻĪsoa naʻe ʻange heʻene tamai. ʻOku ʻikai ko hoʻo tāpuaki ia. Ko e tāpuaki ʻaʻau, ʻoatu ia meiate au. ʻOku ʻikai ke haʻu meia ʻAisake. And it's important for us ke tau mahino. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻo langa ʻetau moʻui ʻi ha tāpuaki naʻe tufungaʻi. Te u kiʻi holomui pē ki mui ki he lēsoni ʻa ʻEpalahame. Taimi naʻe tangi ai ʻa ʻEpalahame kia Sihova, ʻe lava pē muʻa ʻa ʻIsimeʻeli ʻo tuku ho ʻao. Pea tali ʻa Sihova kia ʻEpalahame, ʻikai ʻaupito. Te u tāpuakiʻi pē ʻa ʻIsimeʻeli he ko ho hako. Ka ʻoku ʻikai ko ʻIsimeʻeli ia ʻe ʻalu ai ʻeta ʻofa. Talitali pē koe he toki ʻi ai hoʻo foha pea mo Sela. Back to square one. Sēkope, ʻave meia ʻĪsoa, ka ʻĪsoa ko e meʻa ia ʻe lahi. Fakafoki pē koe. Pea ʻoku ou māfana ai. Naʻa ke lave ʻe Litea ki he fofonga. Naʻe tala ʻetau tupu hake ʻi Tonga mo ʻetau fanongo ki he hiva ko eni ko e Hiki Ho Leʻo he ʻū polokalama lotu ʻa e Ungavaka Fakaʻatā he letiō. Tau fanongo maʻu pē ki he leʻo hūfanga fui. ʻOku ne pehē ʻi he veesi hono 24, 25, 26, ʻi he tohi ko ē ʻa Nōmipa vahe 6. ʻOku pehē ke fakamonūʻia koe ʻe Sihova ʻo tauhi koe, ke tuku ʻe Sihova ke ulo hono fofonga kiate koe, ʻo ne ʻaloʻofa kiate koe, ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe, ʻo tuku ʻa e fiemālie kiate koe, hokohoko atu. ʻE lau ia e veesi. Ko e foʻi lea ko eni ko e fofonga. Ko e mālie naʻa ke talanoa ki Penieli. Very quickly. Ko e process ke te aʻusia ai ko e fakamolemole. ʻOku ʻikai ko e, ʻoku kamata ia mei heʻete ʻiloʻi ʻoku te hala. ʻOku ʻikai ke te pehē hake pē ʻoku ou faʻa fanongo taimi lahi, te u ʻalu ʻo kole fakamolemole. ʻOku ʻikai ke u hala au ia, ko e ʻuhinga pē eni ke tauhi e vā. ʻE fai ha nonga mo ha melino. ʻIkai, ko e fakamolemole moʻoni, ʻoku maʻu ia heʻete aʻusia ʻe kita ʻoku te hala. There has to be an admission, I am wrong. Ē? Ko e taimi ia ko ē naʻe tō ai e lea ʻa e ʻOtua, felāveʻi mo e tangata ko eni ko Tēvita. Ko Tēvita ko ʻeku sevāniti, ʻoku ofi hono loto kiate au. He naʻe tuhuʻi atu pē he palōfita, Tēvita, ko koe ʻa e tangata, pea ko e tali ʻa e fuʻu tuʻi ko eni, kuo u fai angahala ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ē? You have to admit that. Now, how can you admit naʻa ke fai ha kovi, pe naʻa ke fai ha hala? Ē? ʻIo, ʻe lava he polisi ia ʻo maʻu koe. ʻE lava he lao ia ʻo puke koe. Mo e hā fua, hā fua, hā fua. Ka ko all of those are external to you. ʻOku haʻu ia mei tuʻa. Ko e admission ʻoku ke hala, ʻe toki haʻu pē ia hoʻo aʻusia ʻa e fofonga ʻo Sihova. Ē? Pea ko e muʻomuʻa mai ʻa e fofonga ʻo Sihova. Pea ko hoʻo aʻusia ko ē fofonga ʻo Sihova, naʻa ke lave pē ki ai Litea, hoʻo vahevahe atu ʻanenai. Ē? Ko e taimi ʻoku te toe ofi ange ai kia Kalaisi, ko e taimi ia ʻoku te toe fakatokangaʻi ange ai ʻa e fulikivanu ʻa e moʻui. Ē? Ko te faʻaki kia Sihova. Pehē foki ʻe Sēkope, he vahe 33, veesi 10, ē? He ko ia kuo u mamata ai ki ho mata, ʻo hangē ko e fofonga ʻa e ʻOtua, pea kuo ke lelei kiate au. Ko ʻene lea ia ʻaʻana kia ʻĪsoa. Ko e vahe 32, veesi 30 ia. ʻUhinga ko ē ʻo e potu ko Penieli, kuo u mamata ki he ʻOtua, mata ki he mata, ka kuo u kei moʻui. Ko e taimi ko ē naʻe sio ai ki he ʻOtua, ʻoku hanga hoʻo feohi mo e ʻOtua ʻo ʻatu kia koe ʻa e ability ke ke lava ʻo sio hifo kia koe pea ke pehē, kuo u hala. ʻOku ou tui mahalo pea ʻoku ou faʻa pau pē taimi lahi, but true. ʻOku ou tui mahalo kapau naʻe lava ʻe au ʻo pehē ki hoku hoa, I was wrong. Mahalo ʻe holo ʻema longoaʻa ʻi ʻapi ni ʻaki mahalo peseti ʻe 99.9. This applies personally to all of us. Ka ko e faʻaki ko ē ʻa e moʻui kia Sihova, mo hoʻo mātā tonu e fofonga ʻo Sihova, ʻoku faingofua leva ai ke te lava ʻo pehē, I was wrong. Pea ko e taimi ko ē ʻoku te lava pehē, I was wrong, faingofua pē ʻa e toe tānaki atu e fakakaukau, I am sorry. Kuo u fehālaaki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ke tō atu ai ʻa e kupuʻi lea, I am sorry, pea ke aʻusia ʻa e fakamolemole, ʻi he fakamolemoleʻi ko ē ha taha kehe. Again, ʻoku ke toe sio pē ki he fofonga ʻo Sihova. I am being forgiven. And ko e hoko leva ia ko e tāpuaki kia koe, tāpuaki kia au, tāpuaki ki he taha kotoa ʻoku ke feohi mo ia. He taimi ʻoku ke maʻu ai ʻa e natula ko ia. Pea moʻoni leva e lau ʻa Nōmipa vahe 6. Naʻa ku lau atu veesi 24 ki he 26. Ko e taimi ʻoku ke ongoʻi ai ʻa e malimali, tapu ange pē mo Sihova, hono fofonga ʻiate koe pea mo au, ʻo kitautolu ʻoku tau lava moʻui fefakamolemoleʻaki, he kuo tau mātā tonu ʻa e fofonga ʻo Sihova. Hoko atu e talanoa ʻa Litea. Talanoa mai Litea ki he taimi naʻe aʻu mai ai ʻa Sēkope ke nofo ʻi Kēnani, pea mo ʻene fakakaukau ʻe nofo nonga pea mo e fiemālie ʻi he fonua pea mo e lēsoni ʻoku tau lava ako mei ai. Talanoa mai kātaki. Sai, ʻa ia ʻoku mahino leva foki heni, kuo nau aʻu mai ki he fonua ko eni, pea ko e fakaʻamu pē ia ʻa Sēkope, ke nau nofo ai pē ʻi Kēnani, maʻu honau feituʻu. Ko e talatalanoa ʻoku pehē naʻa ne fakatau hono kelekele, pea ne kimuʻa ko ē ke toe fai ha meʻa ki he kelekele ko eni naʻe langa ʻe feilaulau. Pea fai ʻi ai ʻa ʻene hū mo ʻene feilaulau ki he ʻOtua, ke fakahā ki he taha kotoa ʻa ʻene tui, ko ʻene tui ki he ʻOtua, pea ʻikai ke ngata ʻi ai, kae mātuʻaki falala foki ki he ʻEiki. Ko e feilaulau kotoa pē naʻa ne fai, naʻa ne hū mo punou ai pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku fakamamafaʻi mai he lēsoni, ʻa e feilaulau, pea mo e hū mo e punou. Ko e ongo meʻa ko eni ʻe mahuʻinga ki he taimi kotoa pē ʻoku tau feilaulau ai. ʻOku ʻikai ko haʻatau tutu afiatata pē, ka ʻoku tau tutu eni, pea ʻoku ʻi ai e loto fakatōkilalo ʻe kitautolu ko e lotu mo e hū ki hotau ʻOtua. ʻIkai ke fakafaingofuaʻi ʻenau nofo ko eni ʻi he fonua ko eni. Hangē ko ē naʻe nau toe fou pē ʻi he palopalema naʻe ʻosi fou mai pē ʻene tamai ʻana ʻi ai. ʻI hono hanga he kakai ko eni, hangē naʻe lahilahi hono paʻusiʻi ʻo kinautolu ʻi heʻenau nofo. Pea ko e konga ʻuluaki ko eni naʻe tau aʻusia ki hono talanoaʻi ʻo e palopalema naʻe hoko ki hono ʻofefine. Tau sio ki he taʻahine ko eni ko Taina, naʻe paʻusiʻi ia he taha ʻo e kau Sikemi. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ko e ʻaluʻalu atu eni ke fai hano feinga ke tali e fehuʻi ko eni maʻa e toa. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakahoko ai e fehālaaki ko eni, naʻe tuʻu mai ai ʻa Simeone pea mo Līvai. ʻO na fai ʻa e ʻosi lea pē ʻenau tamai kia kinautolu, he ʻikai ke mou ō ʻo totongi fakafoki ʻa e palopalema ko eni pe ko e pango ko eni naʻe hoko. He ʻikai ke mou fai ha meʻa ki ai, pea maʻu moutolu ke ʻoua naʻa hoko ha tau muʻa ki ai. Ka naʻe talangataʻa pē tamai ko eni, pea iku ai e ongo tamai ko eni ʻo na ō fai e meʻa, ʻoku tau ʻilo kotoa pē talanoa ko eni ki he hako ko eni, pe ko e tangata ko eni, naʻa ne fai ʻa e kovi ki honau tuofefine. Sai, ʻosi e foʻi konga talanoa ko ia, ko e feinga foki ʻa e fehuʻi. Ko e hā e meʻa naʻa nau pehē nai te nau nofo tauʻatāina mo nonga ʻi he fonua ko eni, pea ngalingali nai eni ʻoku fai vāofi, ʻa e ofi ange ki he ʻOtua hili e fakapapauʻi kuo fakamolemoleʻi ʻene ngaahi angahala mo e palopalema, toe fakamolemoleʻi ia foki ʻe hono taʻokete. Ka naʻe ʻikai, naʻe kei hangē naʻe ʻāsili ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ko ē kia kinautolu ʻi he fonua foʻou ko ē naʻa nau ʻi ai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fakaoli ai ki he fakakaukau. Naʻe anga fēfē hono fakalaka, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ʻenau tamai ki he foʻi palopalema naʻe hoko ki hono ʻofefine. Ka tō ʻene fakamamafa ʻana ia ki he kau tama tangata ʻenau meʻa naʻe fai ko eni ke totongi ʻo e kovi. Pea ko e ʻuhinga ʻo ʻene ʻita kia nautolu, ko e ʻikai ko ē ke toe loto ia ke hoko ha vālau mo ha kē mo ha tau ke kau ia ʻi ai. Pea u nofo leva fakakaukau ki he kamata ʻo e lēsoni pe ko e haʻu ko ē talanoa ʻo ʻene moʻui. Hangē ʻoku kei feinga pē ʻa Sēkope ʻi he taimi tatau ke ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko ē ko e tufungaʻi. ʻO e feingaʻi ko ē kita ko ē ke te fakahoko ʻe kita ha taumuʻa mo ha palōmesi ʻoku ʻomai kia kita pe ko ha taha kehe. Pea ʻikai ke te faʻa tatali kita ia ki he founga mo e taimi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku hangē kiate au ʻi he foʻi taimi ko eni, he ʻikai ko ē ke fai haʻane lea ʻana ki he meʻa naʻe hoko ki hono ʻofefine, kae mātuʻaki tokanga ange ia ki he ʻulungaanga fai ʻe hono ngaahi foha. Pea ʻi heʻeku fakakaukau leva kiate au, hangē ʻoku tō fuʻu tokanga ange ia ke nau nofo nonga mo hao ʻi he fuʻu feituʻu ko eni, kae ʻikai ke ne hanga fakatokangaʻi, pea ʻoku totonu pē ʻene lea ʻana ke ʻoua totongi kovi ʻa e ngaahi meʻa. Ka ko ʻeku sio ko ē ki he foʻi founga ʻo ʻene address, pe ko ʻene fakafeʻiloaki ko ē ki he foʻi palopalema naʻe hoko. Sai, ko e lēsoni ko ē ʻoku ou maʻu ʻe au mei ai ʻi heʻeku fakakaukau. Just because ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē ʻetau tali e ʻEiki, pea tau ʻilo ʻa ʻene fakamolemole, pea tau pehē kuo ne hanga toʻo e ngaahi meʻa ko eni, moʻoni pē ia, moʻoni kātoa eni ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia te ta hangē ko e lau ko ē ʻa e tangata faifekau ko Leti Pahulu, tapu ange mo ia kuo ne pekia. Ne pehē ko e, ʻikai ke fai ha kai mā pulupata ia, ē? Ko ʻetau haʻu tautolu ki he ʻEiki pea ko ʻetau tō ko eni ko ē ʻiloʻi, tau haʻu ki he fakamolemole, tau ʻilo ʻetau fehālaaki, fakamolemole, tali kakato kita he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia te ke taʻefou koe ʻi he meʻa, pe ko e nunuʻa, pe ko e kanongatāmaki ʻo ha fili hala naʻa ke fai. Sai, ko e kehekehe leva eni. Ko hoʻo nofo koe mo e ʻOtua, pe ko hoʻo nofo ki he ʻEiki, pe ko hoʻo faʻaki kiate ia, hangē ko e lau lea fai ʻe toa. ʻOku toe maʻamaʻa ange hoʻo kavenga pea ke ʻiloʻi. He's walking with you through this problem. ʻOku ʻikai ko koe tokotaha pē eni toe fai hoʻo kiʻi tufunga ko ē ke ke hao mo ke malu. No. Kuo pau pē ke tau fou tautolu ʻi he palopalema ko ia. Kapau palopalema kinautolu ʻe ko ē naʻe ʻikai ke nau fai ha ʻulungaanga taʻetaau. Pea ko e toe hā ai kita ʻoku te tangutu mo ha meʻa naʻa te ʻilo pau naʻe fai. Kuo pau pē ke te fou kita ʻi ai ʻi he ngaahi meʻa kotoa ko eni. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou hanga ʻo ʻomai. Hangē naʻe pehē ʻe Sēkope ia, ʻe ʻEla mole fua ai pē ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa toe hoko ki ai, hili ange hono fakamolemoleʻi. No. ʻA ia ko e ako leva mei ai. Fakafokifoki ʻa e ʻatamai, kuo tau toe mālohi ange eni heʻetau ʻilo ʻoku tau tau mo Sihova. Pea ke fononga fiemālie pē ʻi he ngaahi faingatāmaki mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko kiate koe. Ko ia pē Toa. Fakamālō atu ʻe Litea ʻa e vahevahe mai talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai foki ha talanoa ni ʻoku lelei. ʻA e tō ko e vahe 33, mo e vahe 35, ʻa e vahe 34, talanoa ko e kia Taina. ʻOku taimi ʻoku te laulau ai ʻa e talanoa, background e talanoa, ʻoku totonu pē ke te manatuʻi ʻi he kuonga ko ē, ko e ʻasi ko ē ʻi he folofola, ke laulau lelei e folofola, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki, ko e fakahalaʻi ʻa Taina. Foʻi lea ʻoku ngāueʻaki. Why? ʻOku ʻi ai pē ʻa e fakakaukau ʻi he kau taukei folofola, ko e taha ʻo e founga hoʻo maʻu haʻo ʻofaʻanga ʻi he ʻaho ko ē, ko hoʻo ʻalu atu ʻo ʻomai e fefine, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko e fakamālohiʻi. Ē? Ko e lea ʻoku ngāueʻaki he tau folofola ko e fakahalaʻi ʻo Taina. ʻOku mamafa ia kia tautolu ʻi he ʻaho ni, ka naʻe ʻikai ke mamafa pehē ia kiate kinautolu ʻi he ʻaho ko ia. Sai, kapau te ke ʻalu ʻo lau e tohi ko e Fakamaau vahe 21. Naʻe tukupā ʻa ʻIsileli naʻa nau palopalema pea mo e haʻa ko ē ʻo Penisimani. Pea naʻa nau hanga ʻo tāmateʻi kātoa ʻa e kau Penisimani naʻa nau maʻu ʻo mate kātoa e kakai fefine, kae hao ʻa e kakai tangata niʻihi. Pea ʻi he hao ʻa e kakai tangata niʻihi ko ē naʻe palōmesi kātoa ʻa e ʻū haʻa kotoa ʻo ʻIsileli, heʻikai ke nau ʻange ha kakai fefine ke mali pea mo e fānau ʻa Penisimani. Laulau pē vahe 21 tohi ʻa Fakamaau. Pea ʻosi ko ia pea toe haʻu kātoa ʻa e ʻū haʻa ʻIsileli ʻo tangi, he mahino ka ʻikai ke mali ʻa e kakai tangata ʻo Penisimani naʻe toe, ka ʻikai ke nau mali, ko e ʻosi ai pē haʻa heʻenau mate. Ka kuo nau ʻosi fakapapau nautolu ʻikai ke toe foaki hanau mali. Pea nau talaange leva ki he haʻa Penisimani, ʻoku ʻi ai e kātoanga ʻa Siloi, ko e hingoa faka-Tonga ko Sailo, Siloi, Sailo. ʻOku ʻi ai e kātoanga ʻa Sailo, ʻoku ʻamanaki ke hoko. Ko e fai ko ē ʻenau kātoanga, ʻe haʻu ʻenau kakai fefine ki he kātoanga. Mou ʻalu ʻo puke mei ai homou fanga ʻunoho. Ko e same concept. So, ʻoku ʻikai ke maʻu hala ko e, ʻoku tau ngāueʻaki e meʻafua ʻo e ʻaho ni. Ke foʻi lea ko eni ko e fakamālohiʻi, naʻe ngāueʻaki ʻe Litea, tapu ange mo kimoutolu kau fanongo, foʻi lea ko e pāʻusiʻi. ʻOku ʻi ai e maʻu hala, ʻoku tau ʻoatu atu e ʻuhinga ʻo e ʻaho ni, ki he meʻa naʻe fai ʻaneafi. Mahalo ko e taha ia e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke fuʻu fēfē ʻa Sēkope. Sai, te u hiki leva mei ai ki ha lēsoni, right? ʻOku ou fiemaʻu ke u talanoa ʻi he providence ʻa e ʻOtua. Ko hono fakalea ʻe taha ʻa e providence, ko e ʻikai ke maʻu ha Tonga lelei ki he foʻi lea. Ka ko e faʻahinga fakakaukau, ko e faʻahinga tokonaki, pe ko e tokateu ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ni ki he kahaʻu. Right? Providence. Tau nofo maʻu pē fakakaukau ko e tokateu ko e meʻa ʻoku lelei. Ko u tuʻu ke u hanga fokotuʻu atu, ʻoku lava pē ʻa e providence ia ʻa e ʻOtua ʻo hoko ʻi ha taimi ʻoku fai ai ha meʻa ʻoku kovi. ʻOku ʻikai finangalo e ʻOtua ke fai ha kovi. ʻOsi hanga ʻe Litea ia ʻo fakapapauʻi ia. Ke fai ha kovi, ha founga ʻoku kovi ke maʻu ai ha lelei. ʻIkai. Ka ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ʻa e neongo hoʻo fili ke ke fai e kovi, ka ʻoku lava pē ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻaki hoʻo fili ke tupulaki mei ai ha meʻa ʻoku lelei. Sai, ko e hā e palopalema ʻoku fokotuʻu mai he vahe 34? Te u laulau pē mei he veesi 9 kātaki. Right? Ko e haʻu eni ko e tamai ko eni ko ē ʻa Sikemi, ke fai ʻa e alea mo Sēkope, ke mali mo Taina. Fanongo ki he fakalea. Pea naʻe lea ʻa Hēmoa kia Sēkope ʻo pehē, ʻOku holi ʻa e laumālie ʻa hoku foha ko Sikemi ki hoʻo ʻofefine, ʻoku ou kole kiate kimoutolu, foaki mai ia kiate ia ke ne unoho, pea mou fai mali mo kimautolu, pea foaki mai homou ngaahi ʻofefine kiate kimautolu, pea mou maʻu homau ngaahi ʻofefine kiate kimoutolu, pea ke tau nonofo pea ʻoku ʻi homou ʻao ʻa e fonua, mou nofo ki ai mo fai homou fakatau mo e hā fua hā fua. Fakatokangaʻi ʻa e uho ʻo e palopalema ʻoku fehangahangai pea mo e fānau ʻa e talaʻofa. Ko e femaliʻaki pea mo e kau Kēnani. Ko e uho ia e palopalema. Sai, ʻoku nau ʻosi lolotonga tauhi ʻotua tamapua pē he taimi ni. Ko e talanoa ko eni, ʻoku kei fele pē ʻa e ngaahi tamapua. ʻE toe kovi ange, kapau ʻoku nau femaliʻaki mo e kau Kēnani. ʻE mole ai honau identity. Ko e kakai ʻo e fuakava. Sai, I'm talking about providence. Fili ʻa e ongo tautehina, Simione pea mo Līvai, ke na ʻalu ʻo fai ʻa e pango ko e tāmateʻi kātoa ʻa e kakai tangata ʻo Sikemi. But providence, ʻi heʻenau tāmateʻi ko ē naʻe tō ai e lea ʻenau tamai ʻo pehē, ʻoku tautolu, ko tautolu, ko tau namukū ki he fonua. In other words, ʻoku ʻikai toe fiemaʻu e fonua ia ke femaliʻaki mo tautolu, fengāueʻaki mo tautolu. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu e fonua. Providence, I'm talking about this. ʻI he ongo ʻenau hanga ʻo fai ʻa e pango, ko eni pē ko e pango, ʻoku ʻikai loto e ʻOtua ia ke fai ha meʻa pehē. Let's just be clear. ʻOku ʻikai ke loto e ʻOtua ia ke fai ha meʻa pehē. And yet, lolotonga ʻa e hoko ʻa e palopalema ko eni, ʻoku malava ʻe he ʻOtua ʻo ngāueʻi ai ke mavahe ʻa Sēkope pea mo hono fāmili mei heni telia naʻa nau femaliʻaki mo e fānau ʻo Kēnani. And right throughout scripture, te ke sio maʻu pē ki heni, ʻoku ʻikai loto e ʻOtua ke fai ha femaliʻaki ʻi he fānau ʻa ʻIsileli mo e fānau ʻa Kēnani. Ko e lēsoni ia ʻoku ou lava toʻo mai mei heni. Sai, ko e talanoa ko eni ʻo Sēkope ʻo luelue atu ai. Talanoa Siosefa, te ke sio pē ki he meʻa tatau. Naʻe fai he fanga taʻokete ʻo Siosefa ʻa e ʻulungaanga fulikivanu, ko hono fakatauʻi ʻa Siosefa ki ʻIsipite. And yet, at the end of the story, te ke haʻu ki he lau ʻa Siosefa, naʻa mou fai ʻe moutolu e kovi, ka naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ki he lelei. It's the same thing ʻoku ou talanoa ki ai he ʻaho ni, neongo faingataʻa ke tau sio ki ai. God's providence. Pea foki pē ʻe Litea ki he meʻa naʻa ta talanoa pē ki ai he kamata ko ē e lēsoni. Ko ʻeta ngaahi fili in the mess we are in. Ta tō ki he ngaahi faingataʻa mo e hā fua, hā fua, hā fua. And yet somehow, ʻi he ʻofa, mo e meesi, mo e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻoku ne lava pē ʻo ngāue, ʻo hā, ʻo work in spite of all the mess that we are in. ʻOfa pē ʻoku mahino ʻa e fakatalanoa ʻi he houa ni. Ta hoko atu Litea. Talanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni ko e lotu moʻoni, pe ko e lotu totonu, naʻe fekau ʻe Sēkope, ʻe he ʻOtua kia Sēkope, he taimi naʻe fekau ke mavahe ia mei Sikemi, ʻa ia naʻa ku ʻosi lave ki ai ʻanenai, ke mavahe mei ai ʻo ʻalu ki Pēteli. Talanoa mai ka. Unmute mai hoʻo maika. Sorry. Toki mahino leva kia tautolu he tau aʻu mai ki he konga ko eni, pea ʻoku tau sio leva ki he foʻi ʻulu e ʻaho ko eni, ʻoku tala mai, ko e ʻaitoli eni ʻoku tau talanoa ki ai, ē? Palopalema lahi ʻetau meʻa kotoa, ifo maʻu pē ʻetau talanoa ia kinautolu he kuohili mo e Tohi Tapu, ʻa e meʻa ko e tauhi ʻaitoli, ka ʻoku ou tui hangē ko e fakalea naʻe fai ʻe Lotoa. ʻOku tau fou pē ʻi he meʻa tatau. Pea ko e hā leva e meʻa te tau ako mei he lotu, pea mo e hū moʻoni ki he ʻOtua, fakafehoanaki mo e lēsoni ko eni ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻiloʻi ʻe Sēkope heʻikai pē toe maʻu ia ha nonga mo ha fiemālie he nofo ko eni ʻi Kēnani. Naʻe ʻikai ke ngata ai, naʻa ne aʻusia tonu ʻa e palopalema naʻe fakahoko ʻe hono ongo foha. ʻIkai ke ngata ai, naʻe tala mai, naʻe ui mai leva e ʻOtua. Mavahe koe mei Sikemi, haʻu ki Pēteli. Pea ko e ʻuhinga e ui e ʻOtua naʻa ne talaange. Taimi ke ke foki mai, ke toe fakafoʻou ʻa e kovinānite naʻa ke fuofua fai mo au ʻi he kuohili. Pea ko e foʻi tala ko eni ko ē ke haʻu, pea toe tuʻutuʻuni atu ai pē he ʻOtua. Haʻu pea te ke haʻu ʻo langa ha ʻesi feilaulau. ʻI he ʻaho ko ē te ke aʻu mai ki Pēteli, langa ʻesi feilaulau. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau aʻusia meʻa ko eni ko e lotu, kuo pau pē ke tau fai ha feilaulau ʻi he meʻa ko e lotu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻena ʻaku ia ko e feilaulau, moʻoni pē ha toe feilaulau, hangē nai ko ʻetau pehē, ko ha foaki ha meʻaʻofa maʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku toe ʻi ai pē mo e tafaʻaki kehekehe ʻo e meʻa ko e feilaulau. Ka ʻoku ou tui ko e feilaulau moʻoni, ʻa ʻetau tukulolo kakato, ka ke tau punou ki he ʻEiki. Ko e tuku atu ko eni ko ē, taimi ko ē naʻa nau aʻu ai ko eni ko ē ki Pēteli. Pea ʻoku ʻomai ai e mahuʻinga ʻo e meʻa ko eni ko ē ko e lotu moʻoni. Ko e ngaahi ʻaitoli, ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ko ē ʻe Sēkope kia kinautolu. Ko koe pē. Mou sio ki he kiʻi foʻi vahaʻa taimi ʻo ʻenau foʻi nofo pē ko eni. ʻOsi ongoongoʻi pē ʻe Sēkope ia. Ko e kau tama ko ena ʻoku nau ʻosi maʻu ʻe nautolu e ngaahi ʻaitoli mo e ngaahi meʻa kehekehe lolotonga ko eni ko ē ʻenau nofo ʻi Sikemi. Pea ko hono moʻoni pē ia. Ka naʻa ne hanga tuʻutuʻuni atu. Tānaki kotoa ngaahi meʻa ni, ʻa e tamapua, mo e hā fua. Pea ko e kiʻi foʻi fakalea pehē mai, ʻo kau ai ngaahi meʻa naʻe ʻikai haʻase ʻe Lesieli. ʻOku ʻi ai hono talanoa ʻona ko e toe ʻoku fakamatala ki ai. Ka naʻe kau e ngaahi meʻa ko eni, mo e toe hā pē ha meʻa naʻa nau hanga ʻo toʻo. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi ha ʻomai ha koloa fakamatelie, ka ko e ha ʻulungaanga muli naʻa nau hanga ʻo sio pea nau ako ʻi ai. Ko e tuʻutuʻuni ko ena ʻa Sēkope. Kimuʻa ke tau aʻu ʻo fakafoʻou e kovinānite ko eni mo e ʻOtua, kuo pau ke liʻaki kotoa eni. Pea ko e konga mahuʻinga ia ʻo ha haʻu ke tau fakafoʻou ha kovinānite, pe ko ha feohi pea mo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu pē ke tukuange atu ʻa e ngaahi ʻaitoli kehekehe ʻo ʻetau moʻui. Kapau ʻoku tau loto ke tau lotu moʻoni kiate ia, ʻa ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he ako mo e meʻa ko ē ʻoku ou hanga fakatokangaʻi ʻi he ako ko eni. Fiemaʻu ke tau hanga tautolu ko e lotu moʻoni ia, pea mo e lotu mo e hū moʻoni ki he ʻOtua. Ko e tukuange. Tukuange ha meʻa ia ʻoku tau toe fakakaukau tautolu ke fakahōifua kiate ia. Pea ʻoku tau ʻomai, kapau ʻomai ha founga hala, toe foʻi talanoa ʻe taha. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau liʻaki ha ngaahi meʻa ʻoku muli pe foʻou kia koe ʻi he feohi pea mo e kovinānite. Manatuʻi ko ha foki ni ko ha meʻa naʻe ʻikai te ke ʻilo. Ko e foki ko eni pea mo e hū ʻo e lotu moʻoni, ko e meʻa pē naʻa ke ʻosi fai. Pea kuo pau pē ke tau fakafoki ki hono moʻoni mo hono lelei ʻo e foʻi taimi ko ē. Ko e konga ia ʻoku ou hanga ʻo maʻu mei he ʻaho ko eni, Toa, mālō. Fakamālō atu e Litea. Tau talanoa foki eni ki he tauhi tamapua. ʻOku ʻi ai e kiʻi fehuʻi ʻoku ʻasi ʻi heʻetau lēsoni e konga fakaʻosi ko ē ʻo e ʻaho ko eni, he ʻoku talanoa e fehuʻi ke tau sio ange ko e hā e uho ʻo e tauhi tamapua pea ko e hā e founga ke tau lavaʻi ai. ʻOku ou tui pē e Litea, ʻi he ngaahi ʻaho ʻoku tau nofo ai, the need to worship something. Ko e lahi ange ko ē ʻetau moʻui ʻi he kuonga ni, ko e lahi ange ʻetau sio ki ai. For instance, ʻū polokalama TV, American Idol. Ko ʻetau kau ha superstar sports. Ko e taimi ʻoku ke taipe ko ē, ko au ʻoku ou saiʻia sio tenisi. Pea ko e taimi ni ko e ʻū popular title, ʻi he taimi ke sio e kau superstar tenisi ʻoku pehē Federer, God mode. Ko e God tennis, the God of tennis, pe ko e Nadal, God mode, pe ko e, ʻoku ʻasi ngaahi meʻa ko ē he taimi ni. Ko ʻetau sio ki Hollywood, mo e kau tangata, kau fefine, mo ʻenau fanga fuʻu fan base. ʻOku tau, there is a need for us to worship. Sai, question, why? Ko e vahe 3 ko ē tohi ʻa Tangata Malanga, pea mo e veesi 11, ʻoku pehē hono fakalea, "For God has put eternity in our hearts." Kuo hanga he ʻOtua ʻo faʻo ʻaki ʻa e loto ʻa e tangata ʻaki ʻa ʻitāniti. Loi kapau te u toe fakalea ia. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo faʻu ʻa e tangata pea mo e holi ke ʻi ai ha vā ʻa e tangata pea mo e ʻOtua. Pea kapau naʻa tau māʻoniʻoni, pea naʻe ʻikai ke tau tō ki he angahala. Ko e holi ko eni. Ko e holi for something more. Ha meʻa ʻoku toe lelei ange. Ha meʻa ʻoku ne lava ʻo feau ʻa e masiva vivili taha ʻo e loto. Naʻe feau ʻaki ia ʻa Sihova. Unfortunately, ʻi he hū ko ē ʻa e angahala, ʻoku kei faʻo pē he ʻOtua ʻitāniti ʻi hotau loto, he naʻe ngaohi tautolu ke tau tauhi vā pea mo Sihova. But hū e angahala, pea ʻoku kei avaloa, tapu ange pea mo koe, hotau loto he ʻaho ni. Now, taha e ngaahi founga te ke lava ʻo fakaʻuhingaʻi ʻaki ʻa e foʻi lea ko eni, ko e tauhi tamapua. Kapau ko e avaloa ko eni ʻi loto, ko e masiva vivili taha ʻo e loto, ʻoku feau ʻaki ʻa ha faʻahinga meʻa pē ka ʻoku ʻikai ko Sihova, ʻoku ke tauhi tamapua. He kuo hanga he ʻOtua ʻo tō ʻo faʻo ʻaki ʻa ʻitāniti hotau loto. Therefore, ko e faʻo ʻaki ʻa ʻitāniti hotau loto, ko e feau ʻa e masiva vivili taha ʻo e loto, ʻoku fiemaʻu pē ke feau ʻaki ʻa ʻitāniti. Nothing else will do. Ko e ʻuhinga ia, te ke hakule ʻi he paʻanga ke faʻo ʻaki, he ʻikai lava he paʻanga ʻo ʻatu e fiemālie mo e nonga kiate koe. Te ke kumi he ngaahi fiefia ʻo māmani ke ke maʻu, he ʻikai ke lava he ngaahi fiefia ʻo māmani ʻo ʻatu kiate koe ʻa e fiemālie ko ia. Te ke ʻalu ki he hā mo e hā mo e hā, whatever you do, ke ke hanga feingaʻi ke ke fakafiemālieʻi ʻa e avaloa, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ha foʻi, ʻa e luo, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻe Litia naʻa ʻoku toe ha foʻi lea Tonga naʻa ʻoku ke maʻu. Fakaofiofi mai ki he fakakaukau. He ʻoku ʻi ai ʻa e masiva vivili hotau loto. Nothing else can satisfy, ko Kalaisi pē te ne lava ʻo fakafonu ʻa e masiva vivili ko. Ko hoʻo toe feinga pē ha meʻa kehe, te ke tauhi tamapua leva. Now, ko e fehuʻi fakaʻosi leva ʻoku toe tala mai pē ʻi he konga ko eni. ʻOku anga fēfē ʻa ʻetau maluʻi hotau loto? Ē? Ke ʻoua te tau tauhi tamapua. Kāinga, ʻoku tala mai pē he palōfita ko Selemaia, ko e loto, ko e meʻa kākā. Ē? Pea ko e meʻa kākā, kākā ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne faʻa ʻilo ʻa e loto, Sihova tokotaha. ʻE anga fēfē hoʻo lava ʻo maluʻi ʻa hoʻo loto ke ʻoua te hū ki ai ʻa e ngaahi tamapua? Saame vahe 139, veesi 23 mo e 24. Ē? Search me, O God. Know my heart today. Try me, O Savior. See what thoughts I have. Ē? Mou meaʻi kātoa, mou tolu e veesi he ko e laulau pē mei he hiva. Ē? Ka ko e founga pē maluʻi ʻaki ʻa e loto, ko e tukuange ʻa e loto ke nofo fale ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toki malu ia ʻa e moʻui mei he tauhi tamapua. Litia, ta hoko atu pē ki he ʻaho fakaʻosi. Ē? Talanoa mai angē ki he pekia ʻa Lēseli, ʻi he maʻu ʻa ʻene foha fika ua, pea mo e ʻuhinga hono hingoa, talanoa mai kātaki. Sai, te fai pē ha kiʻi fakalavelave atu pea ke hangē pē ko ia ke anga mai ki ai, te ke toki fakatokalelei mai ngaahi meʻa kotoa he kuo ʻosi ange ko e fakamatala ʻaku. Tau aʻu ki he ʻaho ko eni, he mālōlō e faʻē ko eni ko Lēseli. Tala mai naʻe mavahe mai ko ē ʻa Sēkope mei Pēteli. Naʻe hoko ʻa e meʻa mavahe, pe ko e meʻa naʻe fakamā pea toe fakalilifu ki hono fāmili. E meʻa ʻe tolu ʻoku ʻomai he lēsoni. Ko ʻetau hanga atu ē hangē ko ē naʻa ku lave ki ai he lēsoni kuo hili. Pehē pē ko e kita ko ʻete nofo ki he ʻEiki, faʻaki kiate ia, pea heʻikai ke te taʻefou ʻi ha ngaahi palopalema. Ko e toe palopalema eni naʻe hoko kiate ia. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke tau nofo tautolu he meʻa ko e he palopalema, ʻoku ou loto pē ke tau sio ki he hanga he ʻEiki ʻo toʻo kitautolu mei he palopalema ko ia, ʻo fakafou ʻi he talanoa mālie ko eni. Ko e meʻa ʻe tolu ko eni, ʻuluaki pē, naʻe mavahe. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe fanauʻi eni. ʻI he meʻa ʻe tolu ko ē naʻe mavahe ʻi he hili ange ʻenau ō mai ko eni ko ē mei Kēnani. ʻUluaki, naʻe fanauʻi ai ʻa Penisimani. ʻA ia ko e siʻisiʻi ē, pe ko e fika ua ia ʻo ʻene tokoua ko eni pea mo Sēkope. Pea ko e talanoa ia, ʻa ia ko e foʻi ʻuluaki meʻa ia. Fanauʻi e foha ko eni. ʻIkai ke ngata ai, toe mālōlō mo Lesieli ʻi he foʻi konga ʻo e lēsoni ko eni. Tolu ki ai e palopalema, naʻe fai ʻe Lūpeni ia ʻulungaanga taʻetaau. Sai, ko e meʻa ʻe tolu ko eni ʻoku ou fālute kotoa mai ki he lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, ke tau sio ange, ʻoku ʻikai ko e ʻulu e lēsoni ko e mālōlō ʻa Lesieli, ka ʻoku haʻu e lēsoni ia, ko e hā nai ʻa e meʻa naʻe hoko kia Sēkope ʻi he hoko e ngaahi meʻa kotoa ko eni. Pea hangē ʻoku fai fakamamafa ia ki he moʻui ʻa Sēkope mo hono affect ʻi he ngaahi meʻa ko eni. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau ako mei ai, he mālōlō ʻa e faʻē ko eni. Tau ʻilo kotoa pē naʻe mālōlō ia ʻi hono fanauʻi ʻo Penisimani. Pea ko e lea ko ē maʻuli ʻo e pō ko ia, pe ko e ʻaho ko ē naʻe fanauʻi ai ʻa Penisimani, naʻa ne pehē, pe naʻa ne fai e fakalotolahi. ʻOua ʻe ilifia, kuo pau pē ke ke moʻui. Hangē haʻane fakaʻaiʻai kia Lesieli. ʻOua naʻa ke loto siʻi, kuo pau pē ke ke hanga fanauʻi ʻa e foha ko eni. Pea tau ʻilo kotoa pē he taimi ko ē naʻe tō mai ai e pēpē ko eni, naʻe mālōlō ai pē ʻa e faʻē ko eni. Kimuʻa ke u aʻu ko ē ki he loto, pe ko e vahe, ko e konga ko ē ʻoku hanga ʻe he lēsoni ʻo fakamatalaʻi ʻa e loto ʻo Lesieli, ʻoku ou fiemaʻu ke tau sio ange pē kia Sēkope. Naʻe ʻikai ke faʻa lea ʻa Sēkope ki he ngaahi palopalema, ki he foʻi palopalema ko ē naʻe fai ko ē ʻe Lūpeni. ʻA ia ko e ua eni ia ʻi he lēsoni tatau pē, ʻoku ou hanga fakatokangaʻi, hangē ʻoku faingataʻa maʻu pē kia Sēkope ke ne hanga ʻo address hangatonu ha faʻahinga palopalema. Pe ke ne hanga ʻo feinga ke ne ngāueʻi, pe te ne fepaki hangatonu, pe kuo anga fēfē ʻa ʻene fakafeangai mo e palopalema ʻoku haʻu hangatonu kiate ia. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Pea hangē ʻoku fakakaukau nai e lēsoni, mahalo naʻa ko e feinga ʻa Lūpeni ke fakafehalaaki ʻa e ongoongo ʻo Lesieli, manatuʻi foki ko ʻene faʻē ia ʻaʻana. Pea mahino kia Lūpeni ia, naʻe ʻofa ange pē ʻene tamai ʻi he faʻē ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ka ko e anga eni ko e ngaahi fakafuofua ʻoku fai ki ai e lēsoni. Sai, tau aʻu mai eni ki he ʻaho ko ia, pe ko e ʻi he mālōlō ko ē ʻa Lesieli. Naʻa ne fakaʻamu ke ne ui ʻa hono foha, ko Penioni. ʻA ia pea ko ʻetau sio ko ē ki he Penioni, ko hono ʻuhinga, ko e foha ʻo hoku mamahi. ʻOku ʻikai ke pehē ia ko ha foha ʻo e mamahi, ha faʻahinga mamahi ʻo ha taha. Ka naʻa ne hanga fakapapauʻi, ko ʻene fakahingoa ko eni, pea ʻoua naʻa toe ngalo, ko e ʻaho ʻo ʻeku mamahi. Ka naʻe liliu ia ʻe Sēkope ki he Penisimani, ko e foha ʻo e nima toʻomataʻu pe ko e nima mālohi. ʻA ia ʻoku ʻomai ko ē heʻetau lēsoni. Pea hangē ʻoku fakahuʻuhuʻu ʻe Sēkope, te ke hoko koe ko e taki, pea te ke kau koe ʻi he ongo haʻa ko eni ʻe ua te mou hanga ʻo langa ʻa e puleʻanga ko eni ʻia Selusalema, pea ko e kau Siu te nau hoko atu ki ai. Ko e anga ko ē fakafuofua ʻene tamai pea mo ʻene hanga ʻo liliu e hingoa ko eni. ʻOku ʻi ai, ko e taimi ko ē naʻa tau fanongo ki he tangi ʻa Lesieli. Hangē naʻe tangi ia ʻo ne pehē, ko e fua ē ʻo ʻene ngāue lelei. Tau hanga fakatokangaʻi ange ia. Kapau tau fakakaukau ki he fefine ko eni. Ko e fua ē ʻo ʻene ngāue. Naʻe hangē ko ha malaʻia ki ai, ke hoko ia ʻo mate, ʻi he taimi tatau pē, naʻe siʻi fanauʻi ai ʻa hono foha siʻisiʻi taha. ʻA ia ko ʻeku fakakaukau ki ai, ʻOku ou tui pē ʻoku fehālaaki ke u pehē ko ha ngāue lelei. Ka ko ia naʻa ne ʻiloʻi ko e ʻofaʻanga pē ia ʻo Sēkope. Pea ko e fua ē, pe ko hono, hangē ʻoku tau pehē ko ha pale ia maʻana. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai ke mate ia ka ko ia ko e ʻofaʻanga, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ʻi he lēsoni ʻoku ou hanga ʻe au ʻo toʻo ki heʻeku fakakaukau he taimi naʻe pekia ai ʻa Lesieli. Pe ko e mate ʻa e faʻē ko eni. Hangē ʻoku fakaʻofa kiate au ʻa e fakakaukau naʻe ʻiate ia. Ko ia naʻe fili, ko ia naʻe fakaʻamu ki ai hono hoa. Pea ngāue he taʻu ʻe 14 ki ai. Ka ko ia ʻoku hoko ʻo mālōlō ʻi he fanauʻi e tamasiʻi ko eni. Pea tau ʻilo pē tautolu e ongo hingoa, Penioni pea mo e Penisimani. Toki fakakakato mai ange ʻe Lotoa kātaki e konga ko ia. Mālō atu Litea, ʻosi kakato pē fakakaukau. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ta aʻu mai ki he konga ko eni. Ko e talanoa fakaʻofa. ʻA e talanoa ko eni. ʻOku konga, ko e konga ko eni te u talanoa ki ai. It's not gonna be long. ʻOku talanoa ʻi he vahe 35 pē, mei he veesi 21 ʻo lele ki he 29. Kātoa e fānau ʻe 12 ʻa Sēkope tangata, ko e 11 ai naʻe fakahingoa pē he ngaahi hoa ʻa Sēkope. Ko e taha pē ai naʻe fakahingoa ʻe Sēkope, ko Penisimani. Ē? Ko e taimi ʻoku ke laulau ai ʻa e vahe 35, he veesi 22, ʻo luelue fai ki he ngaahi veesi ko eni ki mui. ʻOku ke fakatokangaʻi leva ai, ʻoku fakahingoa mai ʻe he tangata tohi ko Sēnesi ʻa e hingoa e fānau ʻa Sēkope. Foʻi toko ono pea mo Lia, toko ua pea mo e kaunanga ʻa hai ko eni, kaunanga ʻa Lesieli, toko ua pea mo e kaunanga ʻa Lia, 10, pea mo e toko ua ʻa Lesieli, 12. Ē? Kātoa e foʻi hingoa ʻe 12. Kapau naʻe ʻikai ke ala mai ʻa Sēkope ʻo liliu e hingoa fakaʻosi. Kātoa e hingoa 12, ko e foʻi hingoa, ko e ʻatunga. Fanauʻi pē Lia, Lūpeni, ko ho hingoa ko ē, ʻe ʻafioʻi mai he ʻOtua ʻeku mamahi. Simione, ko ho hingoa ko ē, ko e ʻuhinga he ʻofa ho tama, ko e ke ʻofa ho tamai ʻia au. ʻO, ko ho hingoa ko ē, ko e ʻuhinga ko ē. Pea ko e taimi pē naʻe maʻu ai ko ē ʻe Lesieli, ʻa e kaunanga ʻa Lesieli, ʻa e fānau. Toe hanga hake mo Lesieli, ko e ngaahi hingoa, ko e tā pē kia Lia. Ko ʻena ʻatunga. Ko e fānau ʻe toko 12 ʻa Sēkope. Masi meʻa fakaʻofa, ē? Fakaʻofa. Toki kimui mai ʻa e ʻofa ia ʻa Sēkope ʻia Siosefa. Ē, pea tau pehē ko e fehiʻa ʻa e fanga foha ʻa Sēkope, ʻa e fakataʻokete ʻo Siosefa ʻia Siosefa. Ko e ʻuhinga naʻe ʻofa mavahe pē ʻa Sēkope ʻia Siosefa. ʻIo, naʻe kau ia palopalema. But man, ko e kamata pē mo honau hingoa, ko honau tukufakaholo ē, ʻoku nau ʻosi taufehiʻa pē nautolu ia ʻia nau. Ē? Ko e hā e fakakaukau ʻoku tau lava ako mei heni? Ko e kakai fili eni ʻa e ʻEiki. Kakai fili eni ʻa e ʻEiki. Ko ʻenau ʻatunga ē. And yet, kei lava pē ʻOtua ʻo ngāueʻi ʻa ʻene fuakava pea mo nautolu. Sai, hanga mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ē? Ko e kakai fili eni ʻa e ʻEiki, ko e ʻatunga ē. Somehow, somewhere, ʻoku kei malava pē ʻOtua. Neongo ʻetau pehē, ke ne kei lava pē ʻo tulimui ʻia koe pea mo au ke fakakakato ʻa ʻene fuakava kiate koe pea mo au. Ko e toko 12 ē. Tukufakaholo ai ʻa ʻIsileli, ʻo aʻu ai kia koe pea mo au, ʻIsileli fakalaumālie. Nothing special about them. Ē? Nothing special. Naʻe ʻikai ke nau mataotao, naʻe ʻikai ke nau tika, naʻe ʻikai ke nau koloaʻia. Regular people. Ē, pea ʻoku ke sio ko ē ki he fāmili ʻo Sēkope, masi, kapau te tau sio ko hotau ngaahi loto fale. Ē, ʻoku tatau pē ʻetau nofo fakalotofale, tau nofo fakasiasi, tau nofo hotau fonua, ko hotau ʻatunga ē. Ka ko koe pea mo au, ko e kakai ʻo e fuakava. Pea hangē pē ko ʻeku lave he kamataʻanga. God is not done with us yet. Heʻikai liʻaki koe ʻe Sihova tautolu, kae ʻoua leva kuo kakato hono fakafua, hono fakanaunau, hono teuteu koe pea mo au ke tau ʻinasi heʻene fuakava. ʻA ia ʻoku tau hanga atu ki ai ki he talaʻofa, ko ʻene toe foki mai mei he langi. ʻE Litea, fakamāʻopoʻopo mai koe ʻeta lēsoni, pea ke tuku ai pē kātaki. Mālō. Ko ʻeta aʻu mai ki he ʻosi e lēsoni ko eni, lēsoni mālie, lēsoni mohu tāpuaki. Pea ʻoku ou tui ko e ʻapiako kotoa pē, pe ko ha akoʻanga, kapau ʻe te foki he ʻaho ko ia ko ē ke te ako ha lēsoni mei he ngaahi fakakaukau kuo tuku mai, tā ʻoku ou tui ko e mole pē ʻo e taimi mo e faingamālie kia kita. Ko e kiʻi konga ko eni ʻoku ou ʻomai ke fai ke fakaʻosi. Hangē ʻoku ou fakamamafa maʻu pē au ia ki he mahuʻinga ʻo e lotu moʻoni pea mo e hū ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e konga ko ē naʻe ʻikai ke u lave ki ai ʻanenai, naʻa ku fakakaukau te u ʻomai pē ke fakaʻosi ʻaki ʻeta lēsoni. ʻA ia ko e taimi ʻo e talangofua. Ko e moʻui talangofua. Ko e taimi kotoa pē te haʻu ki he ʻEiki mo talangofua kakato kiate ia, ʻe toki tau ʻa Sihova maʻata. Heʻikai ke alasi kita ia ʻe ha taha, pe ko Sētane, neongo e ngaahi faingataʻa te te fou ai. Ko e taimi ʻo e talangofua kakato, ʻa ia ko e liʻaki ʻo e ngaahi tamapua ʻoku tau ʻosi lau ki ai, ʻo e ngaahi meʻa kuo hili, ka tau hanga kātoa ki he ʻEiki. Ko e taimi ia ʻoku toki mateuteu ai ʻa hoto loto ke te lotu moʻoni kiate ia. Kapau te ta, ko e foʻi konga pē ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻomai ki he fakaʻosi ko eni. Kapau te ta sio ki he ʻulu e lēsoni uike ko eni, ko ha liliu ʻo Sēkope kia ʻIsileli, ʻa hono hingoa. Tau mahino leva kiate kitautolu e mahuʻinga meʻa ko e hingoa. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e hingoa ʻoku ne tala e ʻulungaanga. Taha ia e ngaahi ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e meʻa ko e hingoa. Pea u hanga leva ʻo toʻo mai e veesi ʻoku ʻikai pē ke ʻasi he lēsoni ko eni. Veesi ko eni, 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. Ka ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku nofo ʻia Kalaisi, ʻoku hoko ia ʻo foʻou. Ko e ngaahi meʻa kotoa kuo hili kuo ʻosi. Pea vakai, ko e meʻa kotoa pē kuo foʻou. Sai, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ou ʻomai fakaʻosi ʻaki, he ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au he lēsoni ko eni, ko e liliu, ko e ʻuhinga hano liliu kita, pea ko e taimi kotoa pē ʻoku liliu ai kita he ʻEiki, ʻoku ne ʻomai e hingoa foʻou ko eni. Ko Sēkope, ʻosi hono fakahingoa foʻou, toe ʻalu pē ʻa Sēkope hangē ko ē naʻa ke lave ki ai vahe 32 ki he 35, kei ngāueʻaki pē Sēkope. ʻA ia naʻe ʻalu pē mo tiki ai kiʻi foki ki he Sēkope. ʻOku ʻomai tala mai heni ka kuo fakahingoa kita he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ʻaki ha hingoa foʻou. I think it's only wise ke tau hanga ʻo liʻaki e ngaahi meʻa kuo hili. He ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ē ʻoku ne ʻomai pea mo ha meʻafua ke ta muimui ki ai. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻe au e kiʻi veesi ko eni ke tau fakaʻosi. ʻA ia heʻikai ke fakahingoa noa, ko e taimi kotoa pē ʻoku ke mavahe mei he ʻEiki, kuo ngalo atu e kiʻi hingoa ko ia, kamata ke ta toe tātā atu ki he ʻulungaanga motuʻa. Ko ʻeta foki pē kiate ia, ʻoku toe ʻomi e fakamoʻoni. Haʻu fakataha ia mo e talangofua ʻo e hū kakato kiate ia. Pea ko ia ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni ki he uike ko eni. Ke tau lotu. Tamai Māfimafi ʻAfiona, fakamālō atu kiate koe ʻoku ke hanga ʻo fakaʻatā kimautolu ke lava pea kakato e ako e uike ko eni. ʻEiki, kapau kuo tōnounou hono fakahoko, ala mai pea ke hanga ʻo fakakakato ʻa e loto ʻo kinautolu ʻoku nau fanongo mai, ke nau hanga ʻo toʻo e lēsoni kotoa pē ʻoku ʻaonga kiate kinautolu. Tuku pē ke kei hā atu pē ho folofola ʻaʻau. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne lau hoʻo folofola pea foki maha pe taʻeʻaonga. ʻA ia ko e kole ia ʻo e ako lēsoni ko eni, fakamolemole. Tali ʻa kimautolu pea mo e fakakaukau kuo ʻomai, tuku ke ʻaonga ia ki heʻemau fononga fakaʻaho ʻoku fai ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, kia kinautolu ʻoku fanongo, ʻofa pē ʻoku ʻaonga, pea ke hanga ʻo fai tāpuekina kinautolu foki. Tali ʻa kimautolu mo e hū mo e kole ko eni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu ʻe Litea ʻa e kau fakataha mo au ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Tauange pē ʻe kāinga mou mamata mai ki he polokalama ʻi he ope, ke hoko ʻa e lēsoni ko e tāpuaki ki hoʻomou moʻui fakafoʻituitui. ʻOfa ange ke mou maʻu ha uike lelei, pea mou toe meʻa mai pē taimi tatau uike kahaʻu, ʻe hoko atu ai ʻetau ako folofola. Mou meʻa ā.